Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин мэҥэ халлааныгар илин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара сирбит ньуурун сылытаннар саҥа үүммүт күнү биһиэхэ утары ууналлар. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын диэн туран, саха телевидениетыгар өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин саҕалаатахпыт буолуохтун. Саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар бука барыгытыгар таһаарыылаах күннэри баҕарабыт. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Букка бары сахабыт телевидениетин кытта бииргэ буолуохха. Санатабыт бүгүн сэтинньи сүрбэ биирис күнэ, неделя күнэ бэнидиэлник, саҥа үлэ үөрэх күнэ саҕаланна, үөрэнээччилэргэ, үлэһиттэргэ эһиэхэ үчүгэй күнү баҕарабыт. Ону тэҥэ Саха Республикатыгар олус баай ис хоһоонноох ураты нэдиэлэ үүннэ. Тоҕо диэтэр сарсыҥҥаттан саха тылын уонна культуратын, литературатын учууталларын иккис республикатааҕы сийиэһэ саҕаланар, ону тэҥэ олоҥхо күннэрэ буоллулар. Онон бу дьоммутун, сэргэбитин Саха Республикатын олохтоохторун өссө биир үөрүүлээх, кэтэһиилээх үлэ нэдиэлэтэ саҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна биир идэлээхтэрбитин бүгүн Арассыыйаҕа уонна аан дойдуга телевидение күнэ буолар. Онон дьэ бука бары оператордары, режиссердары, редактордары, ыытааччылары, корреспонденнары бука бары бу Сахабыт телевидениетин үлэһиттэрин уонна бу Арассыыйа телевидениелэрин үлэһиттэрин ис сүрэхтэн бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээх. Саха телевидениетэ 1963 сыллаахха төрүттэммитэ, эһиил биһиги үбүлүөйдээх 60 сылбытын бэлиэтиибит. Оннук, онон бука бары бу бэлиэ күҥҥэ бэлэмнэнэбит. Уонна дьэ бүгүҥҥү күммүтүгэр халлаан туруга хайдах эбитий? Көрүөххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 37, күнүһүн 26 градус тымныы, Илин эҥэр улуустарыгар 35, күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга 26, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 34, күнүһүн 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 35, күнүһүн 30 градус тымныы, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан Түрбэһэттэ градус тымныы этэ, күнүһүн 19 градус тымныы буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Халыман-Дигир улуустарыгар сарсыарда 35, күнүһүн 34, Дьааҥыга 34, күнүһүн 28, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 36, күнүһүн эмиэ 36 градус тымныы буолар эбит. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ тыала суох эбит, күнүһүн 25-27 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Халлааммыт эмиэ өрүүр курдук дии бөрөбүллэргэ кырдьыктааны билэ сылаас күннэр турдулар дии. Онтон үлэ нэдиэлэтэ саҕаламмытыгар эмиэ номнуо тымныйда. Оннук. Онтон бу сарсыарда Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын билсэрбит уолдьаста тылы кэллиэгэлэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарданан эфирге республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы суол аһыллыытын барыллаан болдьоҕун иһитиннэрдэ. Ону экраҥҥытыгар көрөҕүт. Хатас Павловскай хайысхатынан сырыы ахсынньы онус күнүгэр диэри үс тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөргө олохтону. Хаҥалас суоту туһаайытынан этэр буоллахха, ахсынньы сүрбэ бэһис күнүгэр диэри үс тоннаҕа диэри көҥүллэниэ. Оттон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан кыһыҥҥы суол тохсунньу бэһис күнүгэр диэри уон тоннаҕа диэри аһыллыа. Күн-дьыл туругуттан көрөн, болдьох уларыйыан сөп. Өрөспүүбүлүкэ тэрилтэлэрэ оборона министиэристибэтин госпиталларыгар эмтэнэр бааһырбыт байыастарга көмө харчыны хомуйаллар. Тустаах акцияны бастакынан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ көҕүлээбиттэрэ, анал үбү хомуйан саха волонтердарыгар ыыппыттара. Үтүө хамсааһыҥҥа салгыы Арктикатааҕы агротехнологическай университет үлэһиттэрэ уонна устудьуоннары кыттыстылар. Кинилэр быстах хомуурга барбыт байыастарга 100 000 солкуобай көмө харчыны хомуйдулар. Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет үлэһиттэрэ, бары преподавателлэрэ, студеннара буоламмыт биһиги хаччыннан көмө оҥордубут. Бу Саха сириттэн ыҥырыллан барбыт саха буойуннарыгар эмсэҕэлээн сытар буойуннарга харчынан көмө оҥордубут. Уонна атын тэрилтэлэр эмиэ көмөлөөхтөрө диэн эрэнэбит. Хаҥалас улууһугар быстах хомуурга барбыт дьон дьиэ кэргэттэрэ Хаҥалас ас тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтиттэн көмө бородууктаны туттулар. Наборга тушенка, үүт ас киирэр. Тустаах өйөбүлү аҕалара анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар иккиттэн саҕалаан элбэх оҕолоох ыалга түҥэттилэр. Оройуон үрдүнэн көмөнү 16 ыал тутта. Мин үс оҕолоохпун. Бу биһиэх продукция аҕалан биэрдилэр. Наһаа үөрдүбүт. Оҕолорум наһаа үөрэхтэрэ. Туох йогурт сииллэр, питьевой йогурт. Дьокуускайга 3000 кэриҥэ көрбөт киһи баар буоллаҕына, кинилэртэн 70 бырыһыана үлэлиир кыахтаах. Доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо массаж сатабылыгар куурус ыыталлар. Ол курдук Жатайдааҕы техникум көрбөттөрү медицина массааһыгар үөрэтэр. Киин куоракка маннык үөрэх киэҥник тэнийэ илик эрээри, икки сиргэ көрбөт дьон баҕалаахтары массажтыыр. Кинилэр илии иминэн киһи этин-сиинин тутан-хабан, ыалдьар сири чэпчэкитик булан эмтиир кыахтаахтар. Көрбөт массажистар аан дойду үрдүнэн үрдүктүк сыаналаналлар. Государственнай тэрилтэҕэ билигин киһи үлэ миэстэтин булара ыарахаттардаах. Айылҕа сокуона буоллаҕа дии. Тугун эрэ мөттөх буоллаҕына, атын өттүттэн нууччалыы компенсацияланар. Осязательнайын үчүгэй буолар. Или туга үчүйдүк сайдар. Киһи хин барытын чараас тонко чувствует. Үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ таһаарыылаах буоллун, тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Бу курдук биһиги ханаалбытыгар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук ото салгыы бүгүҥҥү күммүтүгэр сулустарбыт тугу түстүүллэрэ, сүбэлииллэрэ буолуой? Гороскоп. Хой, бүгүн кыраттан кыыһыра тымта сылдьыма, барытын сүрэххэр чугастык ылыныма. Сөбүлүүр дьарыккынан аралдьый, сэргэхсий. Күннээҕи соруктаргын барытын ситиһиэҥ. Оҕус, бүгүн күүппэтэх өттүгүттэн үгүс сылаалаах, ол эрээри интэриэһинэй түбүктэри көрсүөҥ. Ол түбүктэргин үксүн барытын кыайыаҥ, ситиһиэҥ. Сорох дьыалаҥ кыра ороскуота эрэйиэ. Игирэлэр, бэйэҕэр эрэ туһааннаах буолбакка, өссө хас эмэ киһини таарыйар эппиэттээх быһаарыныыны ылынарга тиэтэйимэ. Үчүгэйдик санааҕын сааһылаан, толкуйдаан баран сөптөөх суолу талыаҥ. Араак. Күн бастакы аҥаарыгар кимниин эрэ бэйэ-бэйэни кытта өйдөһүмүөххүтүн сөп. Иккис аҥаарга үөрэҕин эбэтэр үлэҥ суһал сорудахтарынан дьарыктаныҥ. Хахай. Күнүҥ түбүктэрдээх соҕус буолуоҕа, ол эрээри бэйэҥ холку буолан чэпчэкитик толоруоҥ. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытары ыкса билсэн саҥа доҕордонуоххун сөп. Кыыс. Бүгүҥҥү күҥҥүн эрдэ былааннаабытыҥ курдук сорох дьыалаларыҥ табыллымыахтарын сөп. Онно санааҕын түһэримэ, ыһыллыма. Ыһыллыбатаххына сыалгын ситиһиэҥ. Ыйааһын. Күнүҥ бэрт чэпчэкитик ааһыаҕа, санааҥ хоту барыта туолуоҕа. Ис санааҕын сэргэхситэ таарыйа дьонноох сиргэ баран сынньанан, аралдьыйан кэл. Скорпион. Чугас киһигиттэн олус элбэҕи үтэҕин. Кини эн санааҕын таайбатаҕына санааҥ түһүө. Онон кимтэн да тугу да кэтэһимэ, эрэйимэ. Бүгүн добуччу харчы тутуоххун сөп. Охчут. Ыарахан боппуруостаргын быһаараргар чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Олоҕуҥ дьиҥ туругун көрө сатаабат эбиккин. Кыһалҕаттан куотума, соһуччу хардыылары оҥороттон туттун. Чубуку. Эрэннэрбит тылгын ыһыктыма. Дьону кэлэппэт курдук тылгын тиһэҕэр тиэрт. Үтүө сонуннары истиэҥ. Күн иккис аҥаарыгар доҕотторгун кытта көрсүөҥ. Күрүлгэн. Эрдэтээҥҥи ситиспэтэх дьыалаларгын дьэ ылсан эккирэтиһиэҥ. Бэрт сэргэх күн ааһыаҕа. Киэһэ дьиэҕэр мааны остуол тардан дьиэ кэргэҥҥин күндүлүөҥ. Балыктар. Туох да улахан уларыйыы буолуо суоҕа, ол эрээри күнүҥ бэрт ситиһиилээхтик ааһыаҕа. Өйгөр кэлбит саҥа идеяларыҥ дьону сөхтөрүө. Чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтото уур. Хаҥаласка сахалыы саҥарар кинигэлэри оҥороллор. Ол курдук, бу күннэргэ Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар библиотека иһинэн баар сахалыы сайгыччы саҥаран кулууп чилиэннэрэ сахалыы тылынан аудиоиспиктээктэри уонна аудиокинигэлэри оҥорор бырайыагы саҕалаатылар. Кинилэр бастакы түһүмэхтэрэ сахалыы саҥаран нэһилиэнньэ биһирэбилин ылбыта. Бастаан маннык аудиокинигэлэри доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо оҥорбуттар. Онтон ону дьон сэргээн, билигин бырайыактарын өссө салгыырга соруммуттар. Сотору кэминэн Павел Харитонов Тихонов Хоболоох суол романа, Анатолий Харлампьев Хоппуруон чулку кэпсээнэ, Егор Федоров Хопто хаһыыта кэпсээннэрин хомуурунньуга, Анна Варламова Кэмсиргэн сэһэнэ, Исай Никифоров айымньыта уонна Алексей Алексеевич Кулаковскай Хаҥалас сиригэр-уотугар олорон суруйбут Ойуун түүлэ саха интеллигенциятыгар суруга уонна Өрүс бэлэхтэрэ айымньылара аудиоформатынан тахсыахтара. Сербияҕа буола турар самбаҕа Европа чемпионатыгар Саха сириттэн сылдьар Валерий Ергалов биоһунаҕыс киилэҕэ бастакы миэстэни ситистэ. Валерий Ергалов финалга Армения спортсменын кыайда. Бу ситиһиитинэн Валерий самбо көрүҥҥэ Саха сириттэн бастакынан Европа чемпионун аатын ылла. Валерий Дьокуускайга бар Славутич клубка Вячеслав Литвиҥҥа уонна Владимир Укоевка эрчиллэр. Күрэхтэһии Сербия Нови Сад куоратыгар буола турар, манна 24 дойду спортсменнара кытта сылдьаллар. Эҕэрдэлиибит! Ото сылгы үс сонуммутугар киирэбит. Ол курдук халлаан туругун билгэлиир быһа эпир олус истиҥ уонна ураты буолбут көрүөххэйиҥ эрэ. Америка телевидениетигэр быһа эпир кэмигэр метеоролог халлаан туругун кэпсии турдаҕына, кырачаан ыт эмиэ ыытааччы быһыытынан хооноору устуудьуйаҕа тэбис-тэҥҥэ биэрии устата сылдьыспыт. Үлэһиттэр этэллэринэн ыт бэйэтигэр болҕомто тардаары буолбакка, кини өссө аһылык көрдүүр үһү. Онон көрөөччүлэр бу бириэмэҕэ халлаан туругу ситистибэккэ болҕомтолорун бу кып-кырачаан мэп-мэник ыт оҕотугар ууралар буолуохтаахтар дии. Кырдьык быһа пир кэмигэр араас спорта буолуон сөп. Аскуонары манна ыт оҕото киирэн кэллэҕинэ хайыан этэй? Ээ, чукуччу, кинини таптыыртан холо булуом хуоҕата. Дьаманы курдук биһиги Олус үчүгэй, санааны көтөҕөр сонуннары хомуйан кэллибит, өссө даҕаны тэттик сонуннар баар буолуохтара. Онтон биһиэхэ манна WhatsApp нүөмэрбитигэр номнуо эҕэрдэлэр киирэллэр. Эһиэхэ өссө төгүл санатабыт, бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, сэмэй илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, оттон реклама кэнниттэн бу WhatsApp-тары ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бүгүн биэрии устата туох баар буолуоҕай? Ол курдук бүгүн Арассыыйаҕа нолуок үлэһиттэрин күнэ диэтибит. Онон бүгүн биһиэхэ тустаах ыалдьыт кэлиэҕэ, кэлэн бу идэ туһунан уонна үлэ туһунан сиһилии сырдатыаҕа. Ону тэҥэ саха тылын уонна литературатын, култууратын иккис республикатааҕы сийиэһэ хассыҥаттан саҕаланар диэтибит. Манна эмиэ тустаах ыалдьыттар кэлэннэр бу туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ олоҥхо декадатын тула эмиэ кэпсэтиэхпит уонна биэриибит бүтэһик чааһыгар суруйааччы, суруналыыс Айталина Никифорова Шадрина көһөрүллүбүт олох диэн саҥа кинигэтэ сүрэхтэннэ. Дьэ ол курдук бу биэриибит устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрө-истэ олороҕут. Бука барыгытыгар таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон биһиги WhatsApp нүмербитигэр араас сонуннар, эҕэрдэлэр кэлэллэр. Дьэ WhatsApp нүмербитин Кэбээйиттэн сонун кэлэр. Ол курдук Кэбээйи улууһугар Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо мобилизацияҕа барбыт уолаттарбытыгар сылаас таҥас хомуллан Дьокуускай куоракка анал пууҥҥа илдьэн олохтоох дьаһалта баһылыга илдьэн туттарда. Онон оҕолорбут тута охсон табаарыстарын кытта үллэстэн махтал тыл бастыҥын ыыттылар диэн бу сарсыарда олус үчүгэй сонун Кэбээйи Ситтэтиттэн көтөн түстэ. Олус үчүгэй дьэ, манны курдук биһиэхэ онуннар кэлэллэр. Итиэннэ манна эҕэрдэлэр кэлбиттэр. Ол курдук аан дойдуга телевидение күнүнэн эҕэрдэлиибит, сэргэх сонуннаргыт элбии турдуннар диэбиттэр. Улахан махтал буолуохтун. Аха, Сунтаар улууһун дьаһалтата нэһилиэктэр баһылыктары кытта сүбэлэһэн баран Саҥа дьыллааҕы тэрилтэлэр корпоративтарын ыытыыны уонна улахан салют ыытары тохтоторго быһаарыммыттарын улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрдэ диэн маннык сонуну ыыппыттар уонна маннык хаартыскалаабыттар. Оттон саҥа дьылларбыт кырдьык даҕаны саҥа дьылбыт күүтүүлээх саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол гынан баран тобу биһиги дьаһалтабыт даҕаны, бу салалта даҕаны корпоративтартан туттунуҥ диэн эппитин бука бары өйдүөх тустаахпыт. Оҕолорго эрэ анаан араас тэрээһиннэр буолуохтара диэннэр этэллэр. Оттон матараас талыыта хас биирдии киһиэхэ олус улахан суолталаах дии. Биһи хайдах утуйабыт даҕаны күммүтүн оннук атаарабыт. Оттон бу киһи хайдах утуйара олоҕугар олус сүдү суолталаах буолла дии. Хайдах матарааһы талабытый, хайдах матараас үчүгэйий бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөххэ. Чөл турук доруобуйа киһи хайдах утуйан турарыттан быһаччы тутулуктаах. Матрас талыыта чэпчэкитэ суох дьыала. Билигин тугу оҥорботохторо баарай, киһи баҕарара барыта баар. Харах халтарыйар, киһи өйө баайыллар, сыаната араастаһар. Харчылаах эрэ буолуоххун наада эрээри, ордук удамыр сыаналаах хаачыстыбалаах матрастары бүгүн кэпсиибит. Экспертэр тэллэринэн утуйар тэллэх хас биирдии киһиэхэ туспа уонна дуоһуйууну эрэ аҕалыахтаах. Өскөтүн сарсыарда утуйан тураат, эккит хааҥҥыт ханан эрэ ыалдьар буоллаҕына, матараскытын уларытарга тиэтэйиҥ. Ханнык араастара баалларый уонна ханныгы ылар ордугуй? Хоруйу булаары анал маҕаһыынтан тиийэн туоһуластыбыт. Матрас жесткоһынан арахсар. Кини буолла үс көрүҥнээх. Һымнаҕас, ортоку уонна кытаанах жесткость диэҥҥэ арахсар. Уонна иккиһинэн буоллаҕына киһи ыйааһыныттан тутулуктаах матрас талааһына. Холобур, үрдүк ыйааһыннаах киһи жесткай матраһы талар, ортоку ыйааһыннаах киһи ортокуну, уонна кыра ыйааһыннаах киһи һымнаҕаска да сытыан сөп. Матрас икки көрүҥнээх иһинээҕитэ пружина буоллаҕына сыаната арый үрдүк буолар эрээри сулууспалыыр болдьоҕо уһун буоларын иһин үйэлээх диэн ааттыыллар. Онтон пружината суох анал пеналаах матрас сыанатынан арый удамыр эрээри аччаабыта 5 сыл сулууспалыыр. Эдэр дьоҥҥо кытаанах ордук барсар, онтон саастаах дьоҥҥо сымнаҕас үчүгэй. Пружиналаах матрас бэйэтин иһигэр эмиэ арахсар. Кини буоллаҕына с блоком независимых пружин уонна с блоком зависимых пружин диэн арахсар. Блок зависимых пружин диэн ити урукку метод, метод методика хэп баннельки диэн баар этилэр. Ол аата аттыгар сытар киһигин эн чувствуйду сытаҕын. Кинилэр була бары маннык бэйэ-бэйэлэригэр холбоһо дьаллар пружиналара. Ото блок независимых пружин диэн хас биирдии бруһуна бээтэр үлэлиир маннык. Бээтэ ячейкалаах буолар, онно кини бээтэр үлэлиир. Аттыгар сытар киһигин эн төрүт даҕаны билимиэххин дөһүп хамсыырын, турарын, ытарын. Итиэннэ матараас ыларгытыгар хайаан да маҕаһыыҥҥа кэлэн аччаабыта 5 мүнүүтэ сытан көрүөхтээххит. Икки миэстэлээх ылар буоллаххытына иккиэн кэлэн сытаҕыт. Өскөтүн хамсаабакка тугу да мэһэйдэппэккэ сыттаххытына, бу эһиги матарааскыт. Өскөтүн сөбүлээбэт эбэтэр табыгаһа суох буоллаҕына, атын матарааска тиийэн сытан көрүҥ. Бэйэҕитигэр сөптөөҕү хайаан да булуоххут. Уонна консультаннартан ыйытаргытын кыбыстымаҥ, кинилэр чопчу хайдах баарынан сүбэлиэхтэрэ. Матараас атылыыр маҕаһыыннарга утуйар сыттык эмиэ тыланар 100 маҕаһыыны кэрийбэккэ барытын биир сиртэн ылар ордук. Туох ханнык уратытын, арааһын эксперт Марианна Горохова быһаарар. Бу маннык анатомический ыттыктар бааллар. Бу үрдүгэ 10 сантиметрдаах. Бу подростоктарга уонна кэрэ кэрэ аҥардарга хөп түбэһэр. Бу иһэ анатомический пена кыракий тухтардаах с охлаждающим эффектом. Тиритиннэрбэт утуйарга чохуолун уһулан сууйуохха сөп. То есть уһуллан уһуллар. Онно бу маннык үрдүктээх ыттык, бу үрдүгэ 13 сантиметрдаах, например, бу эр дьоннорго барсар төһөннөн үрдүк, ол эр киһи тугунан ханнытынан көрөн талаллар. Пыттык таларга, например, били киһи ханнытынан талаҕыт дии, чүөчэ киэнэ кыракый буолар, онтон эр дьоннор ханнылара үрдүк уһун буолар. Ол иһин бу маннык арааһынайдаан талыахха сөп. Биир өттүнэн маннык ойоҕоско хатарга сөп түбэһэр диэн, ойоҕоскутунан хатаргытыгар, биир өттүнэн намыһах өттүтэ киһи көхсүтүнэн хатан утуйарыгар сөптөөх диэн. Иһигэр буоллаҕына кини полностью бу маннык геллээх буолар. То есть эмиэ охлаждающий эффект берер. То есть охлаждающий эффект диэн бу эмиэ поддерживает температуру киһи утуйарыгар хейнербет. Матраһы үчүгэйдик көрө-истэ кэмигэр сууйан ардыгар анал чехол кэтэрдэн бүөбэйдээтэххэ олоҕу уһуур. Оҥорон таһарааччы 10-15 сыл гарантия биэрэр. Орто сыанатын этэр буоллахха, оҕо матраһа 6 тыһыынча холкуобайга атыыланар. Биир миэстэлээх улахан дьоҥҥо аналлаах 7,5 тыһыынча холкуобайга халбаҥныыр. Онтон икки миэстэлээх ороҥҥо 13 тыһыынча холкуобайтан саҕалаан булуоххутун сөп. Фирматыттан уонна атыыланар сириттэн сыаната араастаһар. Киһи сиэринэн үчүгэй, дьон ордук ылар матрас сыаналарын эттибит. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Махтанабыт, дьэ курдук сүрдээх туһалаах сюжеты көрөн аастыбыт. Матрас кырдьык киһи утуйарыгар, киһи доруобуйатыгар даҕаны олус улахан суолтаны биэрэр. Холобура, бу дьон да этэрин истэбит. Холобура, матраспытта алтаах адер били сыһы утуйбуппун быһылаах төбөм ыарыйдагын Сүнньүм ыалдьар Сүнньүм ыалдьар. Ити ыттыктан матрастан наһаа улахан хуолталаах. Онон дьэ ити матрааһы бэйэҕит да доруобуйаҕытын харыстаның диэн туран матраска улахан болҕомтону ууруҥ диэн ыҥырабыт. Уонна ити Дьулус Иванов этэн аһарда ди маҕаһыыҥҥа тиийэн баран хытан да көрүөххэ сөп уонна консультаннартан ыйытары кыбыстымаҥ диэтэ. Олус туһалаах кырдьык иһитиннэрии буолла, то салгыы биһиги төрөппүккэ сүбэни көрүөххэйиҥ. Хаҥа барбыт уһуйааҥҥа оҕо хим биир адаптацията арааһынай буолуон сөп да, оҕоттон тутулуктаах. Ол кини нервнай системата эбэтэр төһө социально оҕолор оҕолор кытта түргэнник уопсай тылы буларыгар онтон эмиэ тутулуктаах. Бастатан туран, ото хаа кэлбит оҕо хим бир күн аҥаара сылдьар. 2 чаас буолар бастакы күннэргэ, онтон бээтин тургуттан көрөн воспитатель эбиэккэ дылы хаалларыан сөп. Ону биһи оҕону эрдэттэн бэлэмниэххэ наада, десакка барабыт, оҕолор баар буолуохтара, эйигин наһаа күүтэллэр диэн этиэххэ наада. Оонньуоҕун, үчүгэй баай ас биэриэхтэрэ диэн, дьарыктыахтара диэн барытын кэпсии сылдьыахтааххыт. Уонна десат площадкатыгар иһинжар буоллахытына эмиэ кэпсиэххэ наада. Бу оҕолор бары оонньуу сылдьаллар, элбэх-элбэх доҕордоох иһин буолун диэн эрдэттэн этиэххэ наада. Оччоҕуна оҕо куттанар туга кыччыыр, стресс диэххэ сөптө. Бакалаһаргытыгар эмиэ бириэмэҕит кылгас буолуохтаах. Оҕо иһин биир ытыан сөп, сайыһыан сөп да, ханна да киирбэппин, барбаппын диэн, ону ийэттэн наһаа тутулуктаах. Ийэ наһаа тревожный буоллаҕына, бэйэтэ эмиэ куттанар, ытыыр ийэм буолуон сөп да. Билиһин оннук наадата суох. Покаластыбыт, сыллаатыбыт, үчүгэй баҕардыбыт уонна тахсан бардыбыт да. Хин биир оҕо атын киһини кытта атыннык туттунар. Кини уже бэйэм соҕотох хааллым диэн санаата кэлэр уонна улахан киһи курдук атын оҕолор эмиэ үтүктэн батыһан үчүгдүк эмиэ десакка группаҕа киирэр. Онон наһаа долгуйбакка, үчүгэй настроениялаах, бэйэҕит эмиэ ону-маны ханаабакка оҕобутун эбэһээт ыытыахтаахха десакка. Ону адаптация диэн сыл да буолуон сөп. Наһаа ити наһаа уһун дииллэр. Наһаа уһуннук оҕо десакка били баҕарбат иһин буоллаҕына психологка эбэһээт десат психологар эбэһээт хуруттаран көрдөрүөххүтүн наада. Кини эмиэ көрүөхтээх, оҕолор кытта хайдах билсиһэрин, кэпсэтэр да оонньуур дуһуохту диэн да. Хас биирдии оҕо адаптацията төрөппүттэн эмиэ тутулуктаах. Онон үчүгэй настройдаах, үөрэ-көтө сылдьыаххытын наада. Хоччоннон оҕо түргэнник адаптацияланар десакка. Мактанабыт манны курдук төрөппүккэ сүбэ рубрика биһиги сарсырдааҥы саҥа күн биэрибитигэр тахсар, көтүппэккэ көрөр буолуҥ. Онтон биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгин орто оскуолатыгар чөл олох сиэрин тарҕатыы үлэтэ маассабай спорду кытары алтыһыннаран көхтөөхтүк ыытыллар. Онуоха оскуолаҕа ааспыт сылтан өр кэмнээх тохтобул кэннэ оҕолор тустуу секцията сөргүтүллэн арыллан, оҕолор номнуо ситиһиилээхтэр. Салгыы Бүлүүтээҕи филиал устубут сюжетыгар көрөбүт. Хампа нэһилиэгин орто оскуолатыгар чөл олох сиэрин тарҕатыы үлэтэ маассабай спорду кытта алтыһыннаран көхтөөхтүк ыытыллар. Онуоха оскуолаҕа ааспыт сылтан өр кэмнээх тохтобул кэннэ оҕолорго тустуу секцията сөргүтүллэн, арыллан, оҕолор номнуо ситиһиилээхтэр. Үчүгдүк тутунабыт, сөбүлүүбүт. Биир сыл Биир сыл аста дьарыктаммыппыт. Дагестаҥҥа миэстэлэспит, Покровскайга, Грознайга, Хампаҕа Күһүрэҕин, медалиҥ элбэх буолар, ситиһиилэнэҕин. Дальше эмиэ инникитин эмиэ дьарыктанар баҕалаахпыт. Туох ситиһиилэниэххитин баҕараҕытый хаамай? Улахан тустук буолуохун баҕарабыт. Секцияҕа үксэ алын сүһүөх оскуола оҕолоро дьарыктаналлар. Ол курдук оҕолору манна физическэй культура учуутала уонна көҥүл тустуу тренера Руслан Сивцев дьарыктыыр. Оҕолорго көҥүл тустууга Боотур диэн кулуубу тэрийбитэ. Кини кырачаан тустууктара өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар тустууктар буолуохтара диэн эрэнэр. 20 оҕо сылдьар миэхэ секция. Онно былырыҥҥыттан сентябрь ыйтан халаммыт ити ковид дэлби мээдэһэммит, ону хин хин мана хайрай күрэхтэһиилэр охтор этилэрди. Ону мин сразу бастыы күрэхтэһиим ноябрь ыйга, ноябрь 20 числах тохор быдым. Благовещенск город, Кубок мэра диэн барбытым. Кубок мэра хаанно барбараммыт бир икки оҕону дьорбутум. Благовещенск курдук бастыы күрэхтэһиилэр иккиин. Ону бир оҕо тон солар ячы дем болар. Коновалов Коля үһүс место болбуда. Ону ити улахан ситиһии диэханыыбын бэйэм да бастакы итинник Үс ый дьарытына бэйэтэ талааннаах оҕо, онно манна талааннаах оҕо Удамиры дьорбутум, ол күүскэ дьарыктаналлар, баҕалаахтар диэмин дьорбутум. Хасавюрка күрэхтии буолбута. Тону туох Дагестан иһигэр баар спорт школалар кыттыбыттар, онно сбордана сылдьар хаста российский регионтан хаста туох баар этэ спорт школа бааллар. Но үс оҕом миэстэлэспитэ. Николаев Айархан иккис миэстэ буолбута, Каналов Коля үһүс, Афанасий Владимир үһүс миэстэ буолбута. Онно ол кыттан сбор бу бүтүтүөр Грознайга күрэхтии буолбута, Чечняҕа. Онно төрт оҕун дьорбутум эмиэ. Онно Коновалов Коля баран иккис место буолбута. Атын Дамир Афанасьев ото үсүһү быдьаһан баран бэһэс буолаабыта. То улахан ситии дьаһаныыбын ити бля Кавказ сиригэр баран күрэхтэһэр миэстэлэһэр диэн тыырахан дьаһаныыбын. Ону ити бэйэ методикабынан бэйэм туохпунун оҕолору дьарыктааммын итинник күһү хин хин үчүгэй буолан эрэбит дьаһаныыбын. Эдэр тренер кыахтаах эрчимнээх оҕолору таба көрөн дьаныардаахтык дьарыктыыр, ол да иһин оҕолор аҥардас биир эрэ сыл иһигэр үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Ити курдук тренер өссө даҕаны оҕолорун күүскэ дьарыктаан, өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар тустууктар буолуохтара диэн эрэл санаалаах. Онтон оҕолору иннилэригэр элбэх дьарык, күрэхтэһии, араас таһымнаах сбордар күүтэллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Хампа нэһилиэгин кэнчээри ыччаттара өссө даҕаны успуортка кэскиллээх уонна ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабыт. Улахан көрдөрүүнү аҕаллыннар диэн ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын көтүппэккэ көрүҥ, биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара. Реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, өссө төгүл бука барыгытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт. Үтүө сарсыарда буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии үлэтин салгыыр. Биһиэхэ Байанай ыйын чэрчитинэн Хаптаҕай агро хайысхалаах оскуолатын уолаттарын саха төрүт үгэһигэр муҥхаҕа сырыттылар. Ол курдук Хаатылыма күөлгэ нэһилиэк дьонун учууталларын кытта муҥхалаан, балык тутуурдаах, илии тутуурдаах өттүк харалаах дьиэлэригэр төнүннүлэр диэн бу сарсыарда олус үчүгэй иһитиннэрии киирэр. Дьэ, маны курдук Сахабыт сирин нэһилиэктэригэр муҥханнан эдэр ыччаттар бу оҕолор дьарыктаналлара олус кэрэхсэбиллээх саха төрүт үгэстэрин маннык курдук ыһыктыбакка илдьэ сылдьыахха диэн Оннуттан бу өрөбүллэргэ били сылаас күннэри баттаһаннар дьоннор эмиэ муҥхалаабыт буолуохтаахтар дии. Оннук. Көмүс хатырыктаах уопсанан бу собо хас биирдии бэйэбитигэр улахан суолталаах буллаҕа дьэ. Туһалаах аяқ. Ман оһорох дьоннор балыгы ыраастаабаккалар сииллэр эбит. Ол эмиэ бэйэтин туһалаах эбит. Олус интэриэһинэй. Хатырыктыын баҕастыын буһаранна Аха, холобура, би ааспыт биэригэ биһиэхэ Александра Егоровна кэлэн барбыта дии. Кини миэхэ кэпсээбитинэн иннэ диир. Аһылыкпар мин олус ураты болҕомтону уурабын диир сэп. Уонна бу балыгы ыраастаабаккабын эрэ хатырыктаах сиибин диир. Ол эмиэ бэйэтэ олус туһалаах уонна битэмииннээх үһү. Дьиэ. Онтон хас биирдии киһиэхэ дойдутун собото бу дойдутун балыга күндү буоллаҕа дьи. Онто бу саха дьонугар эргэтигэр хаамай то бу кэбээйи хобото олох бile эппиккэ диэри былдьаһыкка сылдьар собо буолар ди бу ырыынакка да тиийдэххэ олох тиийээт даҕаны кэбээйи собото баар дуо диэн ыйытааччыбыт. Онон дьэ бу эмиэ болҕомтоҕо наадыйар тиэмэ диэххэ наада собо тиэмэтэ уонна бу хотуртааҕыты бile Арассыыйа ханаалыгар эмиэ ырыппыттара дии Малышева биэриитигэр. Онно бу селеннаах, элбэх микроэлеменнаах, витаминнаах диэн быһаарбыттара. Онон дьэ бу собобутун харыстаан сии сылдьыахха диэн Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги WhatsApp нүөмэрбитин өссө биирдэ санатабыт. 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ истин илдьиттэргитин бүгүҥҥү күннээххэ баҕар ким эрэ төрөөбүт күннээх, үбүлүөйдээх күннэринэн эҕэрдэлиэххитин сөп. Оччоҕуна биһиги манна тута ааҕан иһитиннэриэхпит. Ону тэҥэ бүгүн 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ Быраап үп-харчы туһунан таһаарыыны биир идэлээхпит Ольга Пухова ыытыаҕа. Тус информация диэҥҥэ ханнык информация киирэрий, суоппардарга туһалаах иһитиннэрии, видео, фото камералар тустарынан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ уонна үлэ инспекциятыттан үлэһиттэргэ уоппускаҕа айан төлөбүрүн проеһын туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Онон оттон олус интэриэһинэй биэриигэ 12 чаас сүрбэ мүнүүтэҕэ холбоноорун. Онтон бу түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Саха сирэ уонна транспорт лизингин судаарыстыбаннай хампаанньата Өлүөнэ өрүскэ устар ааллары саҥардар үлэҕэ ылсыаҕа. Бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин Ил Дархан Айсен Николаев уонна хампаанньа дириэктэрэ Евгений Дитрих Москваҕа ыытылла турар транспорт нэдиэлэтин кэмигэр баттастылар. Маны сэргэ кэккэ бырайыагы кэпсэттилэр. Маныаха республика бырабыыталыстыбата суудунаны оҥорооччуларга көмө харчыны тыырар туһунан боппуруоһу ырытан көрүөҕэ. Оттон транспорт лизингин хампаанньата Өлүөнэ өрүскэ устар аалларга туһуламмыт бырайыактары судаарыстыбаннай бырагыраамма нөҥүө үбүлүүллэрин ситиһиэ. Кыһын саҥа саҕаланна эрээри, дьон илиини-атаҕы үлүппүтэ номнуо бэлиэтэннэ. Сыллата 200-тэн тахса киһи этин-сиинин үлүтэн балыыһаҕа көрдөрүнэр. Оннооҕор нуул кыраадыска эти-сиини үлүтүөххэ сөп диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа итиигэ буспут, тоҥмут дьону эмтиир салаатыгар номнуо сүрбэ киһи кэлэн көрдөрүммүт. Мантан түөрдүн балыыһаҕа укпуттар. Бастакы көмөҕө үлүбү киһиэхэ бастатан туран үлүбү киһини сылаас ичигэ сингэ киллэриэхпитин наада. Илии-атах үлүөр кэмигэр хаһан даҕаны эмиримэн, сылаас ууга угуман, термозелюша повязка оҥоруохпун наада. Ол аата сылаас ватанан дуу, сылаас урҕанан бүрүйүөхпүтүн наада. Үтүгүн соҕустук балыыһаҕа бырааска обратись буолуохпутун наада. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоро Сосновай бор чэбдигирдэр сайыннарар кииҥҥэ сынньаналлар. Бу сырыыга кинилэр медиа эйгэҕэ сыһыаннаах түһүмэххэ сырыттылар, элбэҕи билэн-көрөн тарҕастылар. Үс нэдиэлэ биллибэккэ ааста, элбэх доҕоттордоннубут уонна камеранан устарга, интервьюларга, материаллары таҥарга үөрэннибит дииллэр. Оттон сэтинньи сүрбэ үһүс күнүттэн Сосновай бор кииҥҥэ атын саҥа түһүмэх саҕаланар. Онно эмиэ мобилизацияламмыт дьон оҕолоро анал путевканан босхо сынньаналлар. Я лидер диэн сменаҕа Российское движение Российское движение школьников диэн общественная организация оҕолору кытта үлэлээһин лидерскай качестволарын именно сайыннарыы буолар. Ону тэҥэ смена иһигэр Вожатское сердце диэн республиканский конкурс буолар. Бу оҕолору оскуола саастарыттан холобур уже вожатцы булааҕырдарга кинилэр вожатайдарынан үлэлииллэригэр уже олумна бэлэмнэһин курдук болар кинилэри холобур вожатское делоға сыһарыы болар. Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр куйаар ситимэ түргээтэн, олохтоох культура киинигэр толору кээмэйдээх киинэлэри көрдөрөр буоллулар. Бу күннэргэ Саха сирин культуратын министиэристибэтин өйөбүлүнэн Экстра Синема пилотнай бырайыагын тосхолунан анал экран, проектор уонна кассовай аппарат турда. Сэтинньи 12 күнүгэр Кырсаады кинотеатр бастакы киинэтигэр хэттэ уонтан тахса көрөөччү сырытта. Чугастыы сытар Солоҕон нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ маннык хаачыстыбалаах киинэни кэлэн көрөн, сынньанан, дуоһуйан барбыттарын киинэ театрын үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Санатар буоллахха киинэ театра Горнай улууһун өссө биир нэһилиэгэр Маҕараска үлэтин саҕалаата. Онон улуус олохтоохторо дьиэлэриттэн ырааппакка, Саха сиригэр уһуллубут дойду киинэлэрин хаачыстыбалаах аппаратураҕа көрөр кыахтаннылар. Маннык киинэлэри көрдөрүөххүтүн бу һэп диэн ыыталлар. Окомобили көстүбүт киинэлэр. Онуттан хакаастаатахпытына ол киинэлэри биһиэхэ угаллар, барыта компьютер нөҥүө. Уоннаттан ол көстүөхтээх, хас да киһи кэллин иһин биир көстүөхтээх диэн. Биһи киинэ хакаастаатахпытына ол чааска холбууллар, уоннаттан ол чааска көстөр, кассата эмиэ ол чааска үлэлиир, уоннаттан киирбит үп буоллаҕына 60 бырыһыана киилэргэ, 40 бырыһыана биһиэхэ киириэхтээх диэн. Хастырдааҥы сонуммут итинник тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Саҥа күн биэриигэ биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук бүгүн Арассыыйаҕа нолуок үлэһитин күнэ бэлиэтинэр түгэнин туһанан бука бары нолуок эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Ол курдук бу күҥҥэ иһиттэрэн биһиги ыалдьыт ыҥырдыбыт. Нолуок федеральнай сулууспатын Саха сиринээҕи управлениетын салайааччытын солбуйааччы Владислав Спиридонович Скрябин. Владислав Спиридонович үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан уонна итэлээх бырааһынньыкынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьэ бу балаҕан ыйыттан эһиги тэрилтэҕитигэр чааһынай дьоҥҥо нолуок төлөөһүн кэмэ саҕаланна дии. Онтон бу ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри ханнык нолуоктары төлүөхтээхтэрий? Аты үгэс үгэс курдук ылаайы буларын курдук ахсынньы ый маныгы күнүгэр дылы чааһынай дьоннор бэйэлэрин бас билэр баайдарын, долларын, нолуктарын төлүөхтээхтэр. Бу өскөтүн киһи бээтигэр дьиэлээх, уоттаах, сирдээх, массыыналаах буоллаҕына, бу налогтары төлөөччүнэн ааҕыллар. Ону таһынан, холобура, бу кыра оҕолоох дьоннор материнскай капиталынан дьиэ атыласпыт буллахтарына уонна оҕолорун бу дьиэлэрин долялара киллэрбит буллахтарына, оҕолор эмиэ налог төлөөччүлэрин ааҕыллаллар. Онуттан 18-тарын туолуохтара дылы оҕолор оҕолор налогтарын төрөппүттэри төлүүр эбэһинэстээхтэр. Бу быйыл биһиги ахсынньы манныгы күнү дылы 2021 сыллаах налогпутун төлүөхтээхпит. Онтон бу налогу төлөөҥ диэн маннык биллэрии, нуччалыы эттэххэ уведомление диэн буолар булаажы, хайдах барарый бу нэһилиэнньэҕэ? То бу балаҕан ыйыттан хаалаан биһиги налоговой сулууспа налогу ааҕаммыт дьоҥҥо налоговой уведомление диэн ыытабыт. Быйыл 315 тыһыынча кэриҥэ уведомление бэлэмнэнэн барбыта. Ол иһиттэн 192 тыһыынча уведомление личный кабинеттан туһанааччыларбытыгар электронный личный кабинеттара баран сытар. Ол ону бу телефоҥҥа киирэн налоги файл диэн приложение эмиэ арыйан көрүөххэ сөп. Онтон 183 тыһыынча налоговое уведомление Почта России нөҥүө почтанан кумааҕынан барбыта. Ону билиҥҥи күннэн көрөр буоллахпына, бу 183 тыһыынчаттан барбыт уведомлениелары аҥарын биэһин бырыһын нэһилиэнньэ тутан олорор. Ол иһин буллаана бу почтанан ылар дьоҥҥо почтовый ящиктарыгар туох заказной сурук уведомлениета кэлбит буолуохтаах, извещениета, ону туппут буллаххытына, баһаалыста бэйэҕит почтаат салаатыттан тиийэн көрдөөн ылан кытыар көрдөһөбүт. Онтон онлайн төлөбүр диэн бар дуо, ол хайдах оҥоһулларый? Тон личный кабинетынан туппут киһи тутатына ол бэйэтин же кабинетынан бан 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 ханнык баар бан карточкатынан көмөтүнэн төлүөн сөп. Ол эбэтэр налоговой сайтыгар киирэн уплата налогов и госпошлин диэн сервиһинэн туһанан эмиэ төлүөххэ сөп. Онтон кумаҕынан туппуппуллахпытына QR-коду или штрих-коду бу мобильнай бааммыт приложениетыгар сканердааммыт эмиэ быһаччы туох да кыһалҕата суох төлүөхпүтүн сөп. Ити личный кабинет диэтиҥ дии, налог.ру диэн сайтка да? Налог .gov.ru диэн. gov.ru диэн дьэ. Онно холобура бу нэһилиэнньэ холобура хатаан маннык регистрацияны ааспат буоллаҕына бу эһиги кииннэргит үлэһиттэрэ сүбэлээн биэрэллэр дуу? Биһиэхэ оттон бу республика үрдүнэн 36 туспа турар үлэ миэстэтэ бар. Ол ол онно операционный зал диэн били чааһынай дьону налог төлөөччүлэри кытта үлэлиир саалалар бааллар. Ол онно киирдэхпитинэ биһиги үлэһиттэрбит көмөлөһөн регистрациялаан пароль биэриэхтээхтэр. Ону таһынан МФЦ ыларга тиийэн эмиэ бу көрдөөн ылыахха. Мин докумуоннарым тиийэн дии. Аха. Онтон арай налогу хойутаан төлөөтөхпүнэ туох буоларый? Оттон ахсынньы банныгы күнү дылы дьэ налогпутун төлөөбөтөх буоллахпытына ахсынньы иккис күнүттэн хаалаан хас күн аайы пеня диэн ааҕыллар. Бу эбии эбии ааҕыллар пеня иэспит суумабытыгар эбии иэс курдук буолан биэрэр. Ону таһынан оттон налогу сулууспа бу иэскэ таххыбыт сууманы күүс өттүнэн көрдүүргэ күһэллэр. Инньэ гынан араһанай маннык хааччахтааһыннар буолуохтарын сөп. Холору 10 тыһыынчаттан үһэ иэстээх дьоннор холор граница таһа тахаллары эмиэ хааччахтаныан сөп. Биһиэхэ манна көрөөччүбүт кыттыһар сөп. Үһүс группалаах инвалид налогтан босхолонор дуу диэбиттэр, эбэтэр чэпчэтии баар дуу диэн ыйыппыт. Бу налогтартан туох муниципальнай бэйэни дьаһаныы налогтарынан биллэллэр. Ол иһин хас биирдии муниципальное образование бэйэтэ туспа сокуоннаах. Ол ону биһи билиэхпитин баҕарар буоллахпытына эмиэ налог.gov.ru сайтпытыгар киирэбит. Ол онно электронный сервис бар. Информация о ставках льготы и о ставках и льготы имущественных налогов диэн. Ол онно киирэн дьэ биһи ханнык нэһилиэгин киирбитин таламмыт көрүөхпүтүн сөп. Дьэ бу нолуок үлэһитин күнүгэр биһиги нолуок эйгэтиттэн маннык элбэх туһаны бэйбитигэр биллибит. Онтон бу бүгүн Бырааһынньык буоллаҕа дьэ эһиэхэ. Эһиги бэйэҕит идэлээх күҥҥүт эн бэйэҥ хаһыс сыллаахтан үлэлиигиний бу нолуок эйгэтигэр? Оттон мин 2001 сыллаахтан үлэлиибин. Алтынньы ыйга киирбитим. Онтон бу тохтообокко ата нолуок улууспатыр үлэлии сылдьабын. Тонна билигин бу бүгүн нолуок улууспатын үлэһиттэригэр үөрүүлээх күн. Сэттэнньи хүрбэ биир күнүгэр 32 сыл анараа өттүгэр Россия налоговой сулууспата тэриллибитэ. Ол иһин бу түгэнинэн туһанан бииргэ үлэлии сылдьар дьоммор, бу налог сулууспатыгар өр кэмнэргэ үлэлээбит бэтэрээннэрбитигэр баҕарыам этэ уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн туругу уонна бу бэйэт чугас дьоҥҥутун кытта иллээх или өйөһүнү өйдөһүүнү. Махтал буолуохтун. Владислав Спиридоновичка дии бу сарда кэлэн сиһилии нолуок туһунан уонна бу бэйэн идэн туһунан кэпсээбиккэр махтал уонна Өссө төгүл эҕэрдэлиибит идэлээх бырааһынньыккынан уонна бука бары бу Сахабыт сирин, Арассыыйа нолуок инспекциялэрин, бу нолуок кииннэрин үлэһиттэригэр эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун, үлэҕит таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Сапаттан Марк Жирков, Генрих Литинскай Ньургун Боотур опералара Саха сирин музыкальнай театра профессиональнай искусство буоларыгар, атаҕар туруутугар сүҥкэҥ оруоллаах. Ол курдук Дьулуруйар Ньургун Боотур быйыл бэһис төгүлүн саҥалыы тыыннанан бу сыанаҕа туруоҕа. Ахсынньы ыйга Москубаҕа уонна Санкт-Петербург киэҥ улахан сыанатыгар турара күүтүллэр. Бу туһунан Ньургиана Егорова бэлэмнээтэ. Көрүөххэ. Амырыыннаах адьарай биистэрин алдьархайдаах аймахтара көмүс чыычааххытын алтан далларайгытын туура тутуохтара, мүччү харбатыахтара диэбиттэрэ. Саха норуотун уус-уран айар үлэтин бөдөҥ пааматынньыгынан Былатыан Ойуунускай сүүрбэһис отутус сыллар кирбиилэригэр суруйан хаалларбыт Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхото буолар. Суорун Омоллоон либреттотын Марк Жирков матыыптаан, ону барытын Генрих Литинскэй оркестрга оонньотон опера аар-саарга аатырбыта. Быйыл Ньургун Боотур бэһис төгүлүн сыанаҕа тахсан эрэр. Операны араас сылларга Федот Потапов, Андрей Борисов, Прокопий Неустроев туруора сылдьыбыттара. Аҕа дойду сэриитин ыар сылларыгар турбут опера саллааттар патриотическай тыыннарын уһугуннарбыта. Спектакль сүүстэ көрдөрүллүбүт харчытыгар танка ылан тураллар. Сэби-сэбиргэли Ньургун Боотур диэн сүрэхтээбиттэрэ. Онтон 57 сыллаахха бу опера Москваҕа көстүбүтэ. Онно улаханнык аатырбыта. Улахан артыыстар уонна опернай ырыаһыттар уонна саха театрын артыыстара оонньоон, балет оонньообута. Онтон дьэ тоҕуон сылларга бу операны мин туруорбутум. Ол туруорбар государственность тематын суверенитет, оччотооҕу суверенитет ол тема трактуйдаан оҥорбуппут бу спектакли. Биһиги государственностьпыт түҥ былыргы өссө олоҥхо кэмиттэн бириэмэтиттэн саҕаланар саҕаланар диэн өйдөбүллээх этэ. Саха норуотун үйэлэргэ өлбөт сүппэт олоҥхото 2006 сыллаахха ЮНЕСКО материальнайа суох киһи уус-уран культурнай нэһилиэстибэтинэн ааҕыллыбыта. Аан дойду культуратын биир дьикти көстүүтүн сыанаҕа саҥалыы тыыннаары күн бүгүн опера, балет, олоҥхо театрдара, оркестр, филармония кыттыгастаах 290-тан тахса артыыс үлэлэһэр. Биһиги олоҥхобутугар аан дойду хайдах сайдыбыта барыта арылхайдык көстөр. Ньургун Боотурга цивилизациялар күөн көрсүһүүлэрэ арыллыаҕа. Туруорааччылар олоҥхоттон силистэнэн мутуктанан классическай опера буолбутун көрдөрөр сыаллаахтар. Туох саҥаны оҥордубут диэтэххитинэ буоллаҕына, биһиги оттон бу суоруна боллоон либреттотыттан буоллаҕына спектакль хамныыр бэрээдэгин уларытан биэрдибит. Ол аата буоллаҕына бу көрөөччүлэргэ судургу уонна өйдөнөр гына буоларын гына оҥорон биэрдибит. Декорациялаах сыанаҕа туруоруу саамай маассабай тахсыыларын чочуйаары Москубаттан туруорааччы дирижер Константин Хватынец биир күн кэлэн репетициялаан барбыта. Артисты одели костюмы, примеряются, и мы совмещаем и географию их положения, и балет, и театр Олонхо, и театр труппы, и увеличенный хор филармонический, присоединенный к оперному. Большие массовые передвижения, поэтому очень важно сейчас вот на декорациях это все выстроить правильно. Олоҥхобут ырыата-тойуга саха культуратын биир сүҥкэн туруоруута буолан киин куораттарга дьиэрэһийэ. Ахсынньы 2 күнүгэр Санкт-Петербурга, ахсынньы 6 күнүгэр Москуба Улахан театрын сыанатыгар Ньургун Боотур опера көстөөрү турар. Ол кэннэ Саха сирин труппата Поклоннай хайаҕа баар Кыайыы түмэлигэр патриотическай аахсыйа оҥоруоҕа. Нюргана Егорова, Иван Яковлев, Артем Алексеев. Саҥа күн. Саха ускуустубатыгар сүҥкэн оруоллаах биһиги култуурабыт сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит дьэ бу Ньургун Боотур опера бэһис төгүлүн бу улахан сыанаҕа туран эрэриттэн бука бары даҕаны сүргэбит көтөҕүллэр. Онон дьэ маны курдук инникитин култуурабыт үүнэ-сайда турдун, түгэнинэн туһанан сюжетын оҥорбут Ньургуяна Егороваҕа махтал буоллун. Онтон эҕэрдэ көтөн түһэр ол курдук бүгүн сэтинньи сүрбэ биирис күнүгэр улахан уолбун Данилов Толяны төрөөбүт күҥҥүнэн 14 сааскын туолбуккунан итии истиҥ эҕэрдэ, үөрэххэр үрдүк ситиһиини, дьоллоох доруобай буол, ийэлээх аҕаҥ күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн бу сарсыарда саҥа күн биэрии нөҥүө эйиэхэ Толяҕа эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон Толяны эйигин 14 сааскын туолбуккунан биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онто бу хассыҥҥаттан саха тылын уонна литературатын, култууратын учууталларыгар анаан иккис өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэс буолаары турар. Маныаха биһиги бүгүн биэриибитигэр бу тула кэпсэтиэхпит уонна ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Оннук, ол курдук биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэх уонна наука министрин бастакы солбуйааччы Алевтина Петровна Аргунова үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Донской Иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэни үрдэтэр институт дириэктэрэ Ньургун Михайлович Павлов үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьара хассыҥҥаттан бу туохпут саҕаланна, сийиэспит саҕаланар. Хас учуутал, хас делегация кэлэрэ күүтүллэрий? Үтүө сарданнан күндү телевизор көрөөччүлэр, онтон бу биһиги онтон бэлэмнэниибит бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэнэн уже хассыҥҥыттан бу биһиги 35 муниципальнай тэрээһинтэн 500 тахха делегат уже регистрацияланна. Оннотон хассыҥҥыттан биһиэхэ сүрүн тэрээһиннэрбит саҕаланаллар. Онтон биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу быйыл олунньу ыйга саха тылын уонна сурук-бичик күнүгэр этэн турардаах саха тыла ийэ тылбыт кэскиллээх буолуохтаах уонна биһа сорудах быһыытынан бу маннык тэрээһиннээх Саха Республикатыгар иккис съеһи ыытыахха диэн уонна оттон биир эмиэ улахан ситиһиибит буолар бу биһиги быйыл регион таһымыгар саха тылын чинчийэн үөрэтэр, наука өттүттэн үөрэтэр уонна оттон бу төһө кэскиллээх буоларын биһиги кэнники көлүөнэҕэ хаалар били кылааппытын үөрэтэр бу маннык региональный ыһыантарарыллыахтаах диэн. Бу тэрээһиҥҥэ биһиэхэ оттон хамыһыйа үлэлээтэ уонна оттон бу съезд буолар историческай кэрдиистэргэ олоҕурар диэххэ сөп. Ол курдук биһи быйыл Саха автономията тэриллибитэ 100 сыла, бастакы учуонан лингвист Семен Андреевич Новгородов 130 сыла, уонна онтон бу биһи барыбытыгар туох баар бу Саха сирин олохтоохторугар даҕаны сыһыаннаах биһиэхэ Саха Республикатыгар художественнай тыл сокуон ылыллыбыта 30 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр буолаары тураллар. Онон онтон үрдээх үөрүүлээх, көтөҕүүлээх биһиги бу тон бу үлэ нэдиэлэтин хаалаар сылдьабыт. Дьэкэдьик олус маннык бэлиэ сыл эбитчи бу быйыл. Онтон бу съезкэ туох ханнык вопростар көтөҕүллээри туралларый? Тон съезд сүрүн сыала-соруга бу хака тылын учууталлара, төрүт культура учууталлара, аны биһиэхэ наука наука представителлэрэ кытталлар уонна онтон суруйааччы биикиэн араҥаны хабахатаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ оттон биһи хас биирдии бэйэбитигэр бу оттон ийэ тылбыт хааларын туһугар үлэлиэхтээх буоллахпыт дии. Онон уратыта диэн бастакы ХИЭС биһиэхэ 2017 сыллаахха буолбута. Онно хаҥа биһиги дьэ түмсэн бу саха тылы үөрэтиэххэ, кэҥэтиэххэ диэммит биһиги туох орто үөрэхтээһин эрэ таһымыгар үөрэппит буоллахпытына, биһи бу быйылгы СИЭС-пыт уратыта диэн манна биһи концепция ылыныахтаахпыт. Ол аата саха тылын хайдах курдук предмет быһыытынан биһиги уһуйаантан саҕалаан, даже бу Эдэр ийэлэр уже били оҕо оҕолонаары сылдьаннар бу саха тылын сайыннарар эйгэтин кэҥэтиттэн бу биһиги орто сүһүөх эрэ буолбакка профессиональнай таһымҥа тахсан бу биир маннык быстыспат ситиминэн сайдарыгар ол концепцияны ылыныахтаахпыт бу съезд делегаттара уонна да тэрийээччилэр. Сапатын Юргий Михайлович, эһиги институткут саха тыла сайдарыгар туох үлэтин ыытаҕытый? Үлэ хайдах барарый? Тын саха тылын хайдарын туһугар бу тылбытын төрөөбүт тылбытын харыстырбыт туһутунан туһааннаах үлэ биһи институт бүтүрдүнэн ыытыллар, хыллата ыытыллар курдук. Онно буланатын биири тиэхэ бу икки съезд уопсайынан тэрээһинэ сүрүн тэрээһинин биһи институт ыытаһыдьар, ыытар. Илэн хаҕлан бу манна бу съезпитин икки съезпитин хахатылын, онно культуратын, литературатын учуталларыгар икки республикатааҕы съезпит араас хабааннаах тэрээһиннэр күүтэллэр, бу манна ырытыылар барыахтаахтар. Ону бу икки съеһи ыытары биһиттэн институт эрэ буолбаха бары республика үрдүнэн бу хыллата ыытыллыбыт чинчиилэр түмүктэрин биһи билсэһиннэриэхтээхпит. Ол курдук би институтун ыытыллыбыт чинчи хас оскуола төрөөбүт тылы үөрэтэр диэн этэр буоллахына биһиэхэ республика бититтен 637 оскуолаттан 476 оскуолата төрөөбүт тылы үстен кырата хуохчааһы аныллар хеп үс төрт бес чааһын тутулуктаах оскуола чааһыттан бээтит быһаарар буллаҕа ди. Онтон сүүс онтон халбыт 159 оскуола буллаҕына кини буллаҕына нуучча программатын ол эбэтэр төрөөбүт тыл өскөтүн үөрэтин баҕарар оҕолорго Якут саха тыла государственный государственный тыл диэн чаас курдук эмиэ эбии көрөн тураллар сеп. Ол курдук ото биһи уопсайынан биэһэн быйылгы туругунан биэһэн этте бырыһыан үөрэнээччитин бары үөрэнээччиттен төрөөбүт тылы саха тыл буоллун, эбээн тыла буоллун, эбэҥки, долгаан буоллун да ол биэһэн сэтте бырыһыана биһиэхэ оскуолабытыгар үөрэтэн турар тураллар диэн сеп. Отон биллэн турар бу кыдьыкты иккис төгүлүн ытыллар хиэс буолар, бастакы съезд түмүгүнэн биһи хас 5 сыл аасын бу съеһи төрөөбүт тылы саха тылын съеһин ытыханада диэн быһаарыны ылыллыбыта бастакы түмүгүнэн. Тыкыдьык биһи көрөбүт бу хамсык тыырыты керлиинда бу олохпут тетиме балханнаахтык хайды биреметигер уопсайынан түрө тыл сүтүүтэгин диэн хыды вопрос буллаҕа тибатта. Ону кэпсете бу биһи тула кэпсетиэхпитин наада диэн түмсен араас былахаканнан кэпсетиини ытыахтаах бототтон. Бу икки күннээх үлэ түмүгүнэн бу кыдьык эппиттерин курдук түмүк докумуон ылылыахтаах, ол түмүк докумуонга бардыгар уон хайысханнан хуруллан хуруллуохтаах. Бу этиилер кииреннер бакайдах кынамы бу биһи оскуола тэрилтэтигэр, оскуола нээҕи тэрилтэҕэ биһи хайдах кынамыт бээбит тылбытын харыстырбыт туһунан этиэхтээхпит диэн истиэхтээхпит уонна түмүк ылынаммыт. Он ол докумуонунан бу кэлэр 5 сылга биһи үлэлиэхтээхпит диэн сеп. Онтон уна ханнык проблемалар диэн ыргатылар баллар диэн теребит булахына. Табары билебит бу хатыла бырыһыанаттан үөрэтибит улаатан иһэр республикаҕа хеп хабар бут улаатан иһэр. Ол эрэн буланата биһи бары көрө хаджар буллахпыт тибат төрөөбүт оҕолор бу бээлерин тылларын нуучалы билбэхэлэр нуучалы баран хаалаллар диэн хеп. Нуучалы хаңар бут оҕолор кыракый хаастахтар элбээн иһэллэр диэн. Ол барта туохтан хытар диэн эбит буллахнаттан Хемен Петрович Данилов бәтин сахам саңата диэн хохонугар этен турардаахта. Эппер ием үтін кытта иңмит эбит быһыыта. Кусту көңнөх кымыс сыттаах сахам мандар саңата. Бу манна бир хүрүнүүрэ буллагана ием үтін кытта диэн. Ол төтөр өкпүттен ыла мен бэм хахат бар бу үс сааһыгардылы да. Кини булана хака эйгетин төрөпүттери эктери хатыктаах булактара ди. Очоно ого биле куяр хетимигер атын тылы, нуча тылын, олятын амыктун, улбаха бәтин төрөбүт тылын биллягана хулубура. Ол эйгени өскете хатыктаах бытыгын ден. Опсайынан икки съезкети тула туһунан эме кепсетилер ытылыктаахтар ден тинни курдук проблемалар. Декажык Улахан маннык кыһалҕа тирээн маннык курдук съезкэ ити вопростар ырытыллаллара олус кэрэхсэбиллээх. Онтон сахабыт тыла инникилээх буоллун, сахалыы саҥа сатараатын, саха омуга сайыннын диэн баҕарабыт. Бүгүн кэлбиккитигэр эһиэхэ махтал, съезд олус таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик аастын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт, биһиэхэ өссө даҕаны ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ыраах тэйимэҥ, сотору Билгэ буолу. Билгэ буолу. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, аламай күн сыламынан саҥа үүмүк күн бука барыбытыгар үчүгэйи, кэрэни биэрдин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ көрөйдө, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин үөрэ-көтө салгыыбыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги биэриибит саҕаланыыта оонньуу бар диэбиппит. Оннук. Бүгүн аан дойдуга телевидение күнэ диэбиппит. Онтон бу 1963 сыллаахха саха телевидениетэ төрүттэммитэ. Эһиил биһиги үбүлүөйдээх 60 сылбытын бэлиэтиибит. Маныаха биһиги оонньуубут ыйытыга маннык буолар болҕойон истэбит. Саха телевидениетын күнүн Саха сиригэр ханнык күҥҥэ бэлиэтиибитий? 8914 279 22 диэн нүөмэргэ эппиэттэргитин ыытын. Оччоҕуна биһиги кыайыылааҕы тута аһаҕас эфиргэ таһаараммыт, истин илдьитин этэригэр көрдөһүөхпүт уонна сонунун истиэхпит. Оннук биһиги WhatsApp-тыгар бэйэҕэ хоруйдаргытын ыытыҥ. Онтон Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах эбитий? Салгыы сиһилии көрүөххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга сарсыардааҥы туругунан 37 күнүһүн 26 кыраадыс тымныы, Илиҥ улуустарыгар 35 күнүһүн 27, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 26 күнүһүн 18, Бүлүү сүнньүнэн 34 күнүһүн 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 35 күнүһүн 30, арҕаа улуустарга сарсыарда 27 градус тымныы этэ, күнүһүн 19 градус тымныы буолуоҕа. Халыман дигир улуустарыгар 35 күнүһүн 34, Дьааҥыга 34 күнүһүн 28 градус тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 36 күнүһүн эмиэ 36 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күнүһүн Дьокуускайга 25-27 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн синоптиктарбыт тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит баһассыарда өссө тымныы, өссө тымныйбыт эбит. Онон халыннык уонна ичигэстик таҥнаҥҥыт үлэҕитигэр, үөрэххитигэр аттараарын. Оттон бу чааска аҕыс чаастан тоҕус чааска диэри хаалбыт бириэмэҕэ биһитини кытта бииргэ буолар көрөөччүлэргэ эһиэхэ махтал уонна истии-истиҥ эҕэрдэ. Күҥҥүн хайдах аҕалыыгын да күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр, онон дьэ күҥҥүтүн төһө кылларынан үчүгэй настроениялаах көрсүҥ, эти-хааны чэбдигирдэн дэлби хамсаныҥ, имсэниҥ, имигэстик маннык тыллаҥнаҥ. Аха, били этэргэ диэри сарсыарда киһи уһуктан баран этин быччыннарын уонна иҥиирин ууннардаҕына олус үчүгэйдик уонна уһуктар эбит. Уонна били кадре сэргэх буола түһэҕин күҥҥүн уонна эрчимнээхтик саҕалыыр буолаҕын. Оннук, ол гынан баран сэрэнэн хамсаныҥ, бэйэ били туругуттан көрүнэн буоллаҕа дьэ. Сөп. Онтон сарсыарда киһи телевизоры холбуу түһээт сонуннары көрүөн баҕарар. Онтон дьэ бүгүҥҥү сарсыардааҥы эфирбитигэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннара көрүөххэ. Үтүө сарданан эфирге Республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Өлүөнэ өрүһү туоруур кыһыҥҥы суол аһыллыытын барыллаан болдьоҕун иһитиннэрдэ. Ону экраҥҥытыгар көрөҕүт. Хатас Павловскай хайысхатынан сырыы ахсынньы онус күнүгэр диэри үс тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөргө олохтону. Хаҥалас Суотту туһаайытынан этэр буоллахха, ахсынньы сүрбэ бэһис күнүгэр диэри үс тоннаҕа диэри көҥүллэниэ. Оттон Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан кыһыҥҥы суол тохсунньу бэһис күнүгэр диэри уон тоннаҕа диэри аһыллыа. Күн-дьыл туругуттан көрөн, болдьох уларыйыан сөп. Республика тэрилтэлэрэ оборона министиэристибэтин госпиталларыгар эмтэнэр бааһырбыт байыастарга көмө харчыны хомуйаллар. Тустаах акцияны бастакынан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ көҕүлээбиттэрэ, анал үбү хомуйан саха волонтердарыгар ыыппыттара. Үтүө хамсааһыҥҥа салгыы Арктикатааҕы агротехнологическай университет үлэһиттэрэ уонна устудьуоннара кыттыстылар. Кинилэр быстах хомуурга барбыт байыастарга 100 000 солкуобай көмө харчыны хомуйдулар. Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет үлэһиттэрэ, бары преподавателлэрэ, студеннара буоламмыт биһиги хаччыннан көмө оҥордубут. Бу Саха сириттэн ыҥырыллан барбыт саха буойуннарыгар эмсэҕэлээн сытар буойуннарга харчынан көмө оҥордубут. Уонна атын тэрилтэлэр эмиэ көмөлөөхтөрө диэн эрэнэбит. Хаҥалас улууһугар быстах хомуурга барбыт дьон дьиэ кэргэттэрэ Хаҥалас ас тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтиттэн көмө бородууктаны туттулар. Наборга тушенка, үүт ас киирэр. Тустаах өйөбүлү аҕалара анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар иккиттэн саҕалаан элбэх оҕолоох ыалга түҥэттилэр. Оройуон үрдүнэн көмөнү 16 ыал тутта. Мин үс оҕолоохпун. Бу биһиэх продукция аҕалан биэрдилэр. Наһаа үөрдүбүт. Оҕолорум наһаа үөрэхтэрэ. Туох йогурт иин сииллэр, питьевой йогурт. Дьокуускайга 3000 кэриҥэ көрбөт киһи баар буоллаҕына, кинилэртэн 70 бырыһыана үлэлиир кыахтаах. Доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо массаж сатабылыгар куурус ыыталлар. Ол курдук, Жатайдааҕы техникум көрбөттөрү медицина массааһыгар үөрэтэр. Киин куоракка маннык үөрэх киэҥник тэнийэ илик эрээри, икки сиргэ көрбөт дьон баҕалаахтары массажтыыр. Кинилэр илии иминэн киһи этин-сиинин тутан-хабан, ыалдьар сири чэпчэкитик булан эмтиир кыахтаахтар. Көрбөт массажистар аан дойду үрдүнэн үрдүктүк сыаналаналлар. Государственнай тэрилтэҕэ билигин киһи үлэ миэстэтин булара ыарахаттардаах. Айылҕа сокуона буоллаҕа дии. Тугун эрэ мөттөх буоллаҕына, атын өттүттэн нууччалыы компенсацияланар. Осязательнайын үчүгэй буолар. Илии туга үчүйдүк сайдар. Киһи хин барытын чараас тонко чувствует. Үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ таһарылаах буоллун, тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал. Күндү көрөөччүлэр бу курдук биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ сир хайа баҕар уһугар сылдьаҥҥыт көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу маннык Play Market-тан эбэтэр App Store-тан НВК Саха диэн сыһыарыыны хачайдаан ылыҥ, бэйэҕит смартфоҥҥутугар уонна биһиги ханаалбытын көтүппэккэ көрүҥ. Ол курдук биһиги номнуо сонуннарбытын билистибит. Онтон үгүс көрөөччү сулустар кэпсээннэрин күүтэр кэтэһэр буолуохтаах. Дьэ бүгүҥҥү үүммүт күммүтүгэр сулустарбыт биһиэхэ тугу сүбэлииллэр, тугу ыйан-кэрдэн биэрэллэр эбитий, салгыы тылы сулустарбытыгар биэрэбит. Хой, бүгүн кыраттан кыыһыра тымта сылдьыма, барытын сүрэххэр чугастык ылыныма. Сөбүлүүр дьарыккынан аралдьый, сэргэхсий. Күннээҕи соруктаргын барытын ситиһиэҥ. Оҕус. Бүгүн күппэтэх өттүгүттэн үгүс сылаалаах, ол эрээри интэриэһинэй түбүктэри көрсүөҥ. Ол түбүктэргин үксүн барытын кыайыаҥ, ситиһиэҥ. Сорох дьыалаҥ кыра ороскуота эрэйиэ. Игирэлэр. Бэйэҕэр эрэ туһааннаах буолбакка, өссө хас эмэ киһини таарыйар эппиэттээх быһаарыныыны ылынарга тиэтэйимэ. Үчүгэйдик санааҕын сааһылаан, толкуйдаан баран сөптөөх суолу талыаҥ. Араак. Күн бастакы аҥаарыгар кимниин эрэ бэйэ-бэйэни кытта өйдөһүмүөххүтүн сөп. Иккис аҥаарга үөрэҕин эбэтэр үлэҥ суһал сорудахтарынан дьарыктаныҥ. Хахай. Күнүҥ түбүктэрдээх соҕус буолуоҕа, ол эрээри бэйэҥ холку буолан чэпчэкитик толоруоҥ. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытары ыкса билсэн саҥа доҕордонуоххун сөп. Кыыс. Бүгүҥҥү күҥҥүн эрдэ былааннаабытыҥ курдук сорох дьыалаларыҥ табыллымыахтарын сөп. Онно санааҕын түһэримэ, ыһыллыма. Ыһыллыбатаххына сыалгын ситиһиэҥ. Ыйааһын. Күнүҥ бэрт чэпчэкитик ааһыаҕа, санааҥ хоту барыта туолуоҕа. Ис санааҕын сэргэхситэ таарыйа дьонноох сиргэ баран сынньанан, аралдьыйан кэл. Скорпион. Чугас киһигиттэн олус элбэҕи үтэҕин. Кини эн санааҕын таайбатаҕына санааҥ түһүө. Онон кимтэн да тугу да кэтэһимэ, эрэйимэ. Бүгүн добуччу харчы тутуоххун сөп. Охчут. Ыарахан боппуруостаргын быһаараргар чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Олоҕуҥ дьиҥ туругун көрө сатаабат эбиккин. Кыһалҕаттан куотума, соһуччу хардыылары оҥороттон туттун. Чубуку. Эрэннэрбит тылгын ыһыктыма. Дьону кэлэппэт курдук тылгын тиһэҕэр тиэрт. Үтүө сонуннары истиҥ. Күн иккис аҥаарыгар доҕотторгун кытта көрсүөҥ. Күрүлгэн. Эрдэтээҥҥи ситиспэтэх дьыаларгын дьэ ылсан эккирэтиһиэҥ. Бэрт сэргэх күн ааһыаҕа. Киэһэ дьиэҕэр мааны остуол тардан дьиэ кэргэҥҥин күндүлүөҥ. Балыктар. Туох да улахан уларыйыы буолуо суоҕа, ол эрээри күнүҥ бэрт ситиһиилээхтик ааһыаҕа. Өйгөр кэлбит саҥа идеяларыҥ дьону сөхтөрүө. Чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтото уур. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит күндү көрөөччүлэр. Сир үрдүгэр биир сыалай 35 миллиард кэриҥэ дьон ол эбэтэр 12-лэриттэн 34-тэригэр диэри саастаах ыччат киһи истэригэр кутталы үөскэтэр улахан таһымнаах дорҕооннортон сылтаан доруобуйаларыгар улахан охсууну ылыахтарын сөп. Бу туһунан BMJ Global Health Journal суруйар. Сыл устата учуонайдар барыта 19 тыһыынча киһи кыттыылаах кэтээн көрүүнү ыыппыттар. Манна научник үлэтэ, аралдьытар тэрилтэлэр, стадионнар, театрдар, кэнсиэр тэрээһиннэрэ киирбиттэр. Кэтээн көрүү түмүгүнэн эксперимеҥҥэ кыттааччылар ахсааннарыттан 24 бырыһыаны музыканы наушник көмөтүнэн киһи истэригэр кутталы үөскэтэр таһымнаах децибелынан истэллэр эбит. Онтон кэнсиэртэргэ бу көрдөрүү 48% дьону хаппыт. Интэн таһаардахха сир үрдүгэр 670 мөлүйүөнтэн биир сыалай 35 миллиардка тиийэ дьон бүтэһик уһугар истибэт буолуохтарын сөп диэн бэлиэтииллэр. Онон дьэ доруобуйабытын харыстаныахха наушнигынан музыка истэр буллахха арый били кыччатан баран истиэххэ сөп. Үһүс сон, икки сонуммутугар кирэбит. Ол курдук Арассыыйа үөрэххэ министиэристибэтэ Госдумаҕа дойду үрдүнэн биир кэлим оскуола таҥаһын олохтуур туһунан сокуону дьокутааттар көрүүлэригэр киллэрдэ. Бу туһунан министр Сергей Кравцов иһитиннэрдэ. Кини оскуола үөрэнээччилэрэ биир формалаах буолалларын туһугар туруулаһар санаатын эттэ. Итиэннэ нуучча тылын үөрэтиини судаарыстыбаннай таһымҥа таһаарыы, үөрэҕирии систиэмэтин салайыыны эрэгийиэн таһымыгар киллэрии тиэмэлэрин эмиэ таарыйда. Биир кэлим форма туһунан сокуон хаһан, хаһыс чыһылаттан олоххо киириитэ билиҥҥи туругунан биллибэт. Кырдьыктаанаттан үөрэнээччилэр бары биир формалаах буолаллара олус үчүгэйдик көстүөтэ уонна бу сокуон олоххо түргэнник киирэ охсоругар баҕарабыт. Оннук уонна аар-саарга аатырбыт кино рок бөлөх саҥа альбом таһаарыаҕа. Бу туһунан коллектив ВКонтакте социальнай ситимҥэ иһитиннэрдэ. Пластинкаҕа ааспыт 10 сыл бары студийнай устуулара киириэхтэрэ. Кино бөлөх ырыалара саҥалыы аныгы таһымҥа эппиэттиир хаачыстыбаҕа иһиллиэхтэрэ. Тахсаары турар альбом аата итиэннэ күнэ-дьыла кистэлэҥҥэ тутуллар арай сүрэхтэниитэ кэлэр ый хүрбэ түөрт чыһылатыгар Санкт-Петербургка Севкабели диэн сиргэ буолара биллэр эбит. Даҕатан эттэххэ, кино бөлөх сүгүрүйээччилэрэ быйыл икки үбүлүөйү бэлиэтииллэр. Виктор Цой төрөөбүтэ 60 сылын уонна бөлөх тэриллибитэ 40 сылын. Дьэ Виктор Цой бу кино бөлөх ырыаларын урутуруккаттан биһиги төрөппүттэрбит даҕаны, убайдарбыт, эдьиийдэрбит, биһиги даҕаны бу эдэр көлүөнэ даҕаны бука бары истэбит, сэргиибит уонна кини ырыалара кырдьык сүппэттэр, сүрэхтэн уонна кырдьык үйэлээхтэр дии. Атын эҕэрдэлэргэ кириэххэ да. Үтүө сарсыарданан иккис нүөмэрдээх политическай гимназия ахсыс Г кылааһын үөрэнээччилэрин Кубок Якутии үҥкүү күрэҕэр үһүс миэстэ буолбуттарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Кылаас салайааччыта Ольга Егоровна Аммосоваҕа куруук оҕолорбутугар ийэлии сыһыаны бэлэхтииргэр махтанабыт диэннэр тапталбытын тиэрдэбит диэн ахсыс Г кылаас төрөппүттэрэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги сотору кэминэн эмиэ төннүөхпүт, салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин үүммүт күн үтүө сурахтаннын өссө төгүл үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар үөрүүлээх эһиэхэ эҕэрдэ тылбытын этэбит. Биһиэхэ истиҥ ыыта олорун диэппит, ол курдук эҕэрдэ көтөн түһэр, күн күбэй ийэбитин, эбээбитин сыралаах үлэн үтүө түмүгүн, учууталлар учууталлара знак уонна хайахсыт бочуоттаах знагын ылбыккынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кил мастыы кытаанах доруобуйаны, үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Ганя, Данил, Анастасия, Венедикт Чичковскайтар диэн бу сарда олус үчүгэй эҕэрдэ хайахсыт нэһилиэгиттэн көтөн түстэ. Маны курдук илдьиттэр кэлэллэрэ олус үөрүүлээх, кэрэхсэбиллээх, өссө даҕаны ыыта олоруҥ, быыс буллубут аны ааҕан иһитиннэриэхпит. Биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, уопсастыбаннай деятель, өр сылларга Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр дириэктэринэн үлэлээбит Егор Спиридонович Шишигин 75 сааһын томточчу туолла. Бу бэлиэ түгэҥҥэ анаан Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ кини үлэлэрин, олоҕун кэрчиктэрин көрдөрөр кэпсиир быыстапка турда. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова сюжет оҥордо. Көрөбүт. Егор Спиридонович Шишигин Саха сирин норуоттарын историятын итиэннэ духовнай култууратын чинчийиигэ олоҕун бүтүннүү анаабыт биллэр кыраайы үөрэтээччи буолар. Саха сирин историятын култуурунай нэһилиэстибэтин чөлүгэр түһэриигэ, республикаҕа православие үгэстэрин сөргүтүүгэ, Саха сиригэр түмэл дьыалатын сайыннарыыга уһулуччулаах кылаатын киллэрбитэ. 1978 сылтан 1991 сыллар устата кини салалтатынан республика түмэллэрин ситимин кииннээһин ыытыллар. Егор Спиридонович биһи музейбытын кытта музейга күүскэ үлэлээбитэ. Кини кэмигэр бу музейный сеть баар буолбута, музейбыт дьиэлэрэ ремоннаммыттара, бу саҥа пристрой тутуллубута уонна филиаллар баар буолбуттара. Биһиэхэ кини сүбэтэ-амата уонна билиитэ-көрүүтэ олус көмөлөһөллөр. Билигин онно Россия союзтарын музейдарыгар кини президиумҥа киирэр уонна бу Россия музейдарын хайдах хайдах инникигэ хардыылыахтаахтарын, закон өттө хайдах уларыйыахтааҕын, ол боппуруостарга кини күүскэ үлэлээн бу Президиум Союза музеев үлэлиир. Быыстапка Егор Спиридонович олоҕун чаҕылхай кэрчиктэрин сырдатар. Аан маҥнайгытын дьон көрүүтүгэр кини тус олоҕуттан дьиэ кэргэнин билиһиннэрэр хаартыскалар ыйаннылар. Итиэннэ Емельян Ярославскай түмэлигэр салайааччы быһыытынан үлэлиир сылларыгар киирбит сэдэх 19 үйэ бүтүүтэ көстүбүт сахалыы мас иһиттэр, суруналыыс Василий Федоров биллиилээх дьону түһэрбит хаартыскалара уонна да атын. Аама сытан туран Егор Спиридонович киһи быһыытынан элэккэй киһи этэ. Ол курдук эдэр үлэһиттэригэ сүбэ-ама биэрэн, наставник быһыытынан араас направлениены ханнык хайысхаҕа үлэлиирбитин кини ыйан-кэрдэн биэрээччи. Эдэр үлэһиттэри улахан поддержка оҥорор эдэр үлэһиттэргэ диэн бэлиэтии ааһыахпын баҕарабын. Уонна Егор Спиридонович араас дойдуттан кэлбит делегацияны нуучча да иһириттэн кэллиннэр хайаан даҕаны бэйэтэ экскурсия киирдэҕинэ хайаан даҕаны бэйэтэ кэлэн кэпсэтэн даже кыаллар буоллаҕына чэй иһэн барар дьону көрсөн атаарарыттан бэйэтэ дуоһуйууну ылар этэ диэххэ сөп. Ол курдук бу выставкабытыгар хаартыскаларынан көрдөрдүбүт. Нуучча биллиилээх поэта Евгений Евтушенконы экскурсиятын бэйэтэ ыыппыта. Уонна чэй, кофе испиттэрэ. Ону бу туоһулуур бу хаартыска бар. Уонна ону таһынан Госдума депутата Валентина Матвиенконы теплоход Демьян Беднайга көрсүбүт түгэммит эмиэ киирдэ. Михаил Ефимович Николаев биһиги выставкаларбытын өрүүтүн кэлэн көрөөччү. Уонна Егор Спиридонович уруккаттан алтыһар, бэйэ-бэйэлэригэр ытык сыһыаннаах этилэр холобура. Итиэннэ Вячеслав Анатольевич Штыров эмиэ чугас доҕоро буоларын бэлиэтээтин дии. Вячеслав Анатольевич Штыров чугас доҕоро буолар уонна галстугун мунньуутун хаҕалаабыт төрүтэ Вячеслав Анатольевич Штыровтан хаҕаламмыт. Киэҥ далааһыннаахтык үлэлээн үгүс хамсааһыннары ыыппыт Егор Спиридонович Шишигин эйэҕэс элэккэй майгытынан, үлэтигэр бэриниилээҕинэн биир идэлээхтэригэр, үөрэппит оҕолоругар, бар дьоҥҥо үтүө эрэ холобур буолар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Егор Спиридонович Шишигин дьэ бу курдук өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн өссө төгүл бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна дьэ кырдьык улахан кылааты киллэрбитэ биллэр суол. Онтон биһиги саҥа күн биэриибитигэр ыалдьыт кэллэ. Ол курдук саха олоҥхото киһи аймах уус-уран тылынан айбыт култуурунан нэһилиэстибэтин кылаан чыпчаала буолар диэтэхпитинэ бука диэн алҕаһаабаппыт буолуо. Олоҥхо өбүгэбит кэс сыла диэн декада буолаары турар дии. Зоя Григорьевна Сысолятина Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Олоҥхо научнай-методическай киинин үлэһитэ биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыт быһыытынан киирэн кэллэ. Зоя Григорьевна үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан Зоя Григорьевна, оттон уонна Олоҥхо күнэ күннэринэн олоҥхо декадата саҕаламмытынан эйигин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Махтанабын. Быйылгы декада 13 төгүлүн ытыллар. Аха. 13 сылын ытыллар. Туох уратылаах, хайдах ис хоһоонноох барыаҕай? Сылын ахсын тэрээһин кэҥээн иһэр. Ити Олоҥхо декадатын чэрчитинэн республиканы уонна бардын хабар. Анна итиннэ уһуйааннар, оскуола, аны культурна хыантырдар бары үлэлэрин дьэ бу Олоҥхо декадатыгар уонна аныллар. Оттон бу декада самый бу чэрчитинэн, декада чэрчитинэн итиннэ улахан форум ыытыллыахтаах. Олоҥхо ийэ тыл биһигэ диэн сүрбэкки чыыһылаттан саҕалаан онно олоҥхоҕо уһуйар уһуйааннар, учууталлар мунньустуохтара. Ити кэнниттэн дьэ биһи ол форуммут биир күннээх буолуоҕа. Онтон бары тутуспутунан саха тылын уонна литературатын учууталларын иккис сийиэһэ аһыллыахтаах. Онно биһиги кыттыыны ылыахтаахпыт. Онон бу республикаҕа саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталлара мунньустуохтара, араас бэйэлэрин санааларын бу билиҥҥи аныгы оҕоҕо сахалыы саҥарыа аҕайаабытынан дьэ итиннэ биһиги эмиэ улахан бэйэбит өйбүтүн санаабытын түмэн тураммыт үлэ үлэлиниэхтээх уонна улахан программалар ылыллыахтаахтар. Дьэ бу декада программатын, бу туох-туох буолуохтааҕын сиһилии билистибит. Онтон бу эн бэйэҥ тус санааҕынан олоҥхо хайдыытыгар бу салалта да өттүттэн, бу нэһилиэнньэ да өттүттэн төһө өйөбүл баарый? Билигин уопсайынан ити олоҥхо, итэҕэл, ыһыах курдук улахан программалар тоҕон сэттис сылтан сэттэ сылтан ылылланнар уопсайынан үлэ үчүгэй баҕайытык бара турар диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ анал программалар бэһэтини толоруллуохтаахтар. Ити бары тэлтэ барыта итиннэ кыттыыны ылар уһуйаан буоллун, оскуола буоллун, култуура кииннэрэ диэппитим курдук эбэһээтинэ ити программаҕа бары биир хайысханы тутан үлэлиибит. Уонна олоҥхо биллэн турар итиэнэ эппитим курдук улахан айымньы буоларын быһыытынан хайа баҕарар киһиэхэ ылынарыгар ыарахан. Онон кыра эрдэҕиттэн уһуйааҥҥа сылдьар саастарыттан оҕону ити олоҥхо туһунан билиһиннэриэхтээхтэр. Ол быһыытынан биһиэхэ Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн бэстибээл ытыллыбыта үйэ чиэппэрэ буолла. Биһиги бу форум чэрчитинэн итини үчүгэйдик бэлиэтээн уонна тоһоҕолоон 25 сылы быһа бииргэ үлэлээбит уһуйааннарбытын кытта уонна настаабынньыктарбытын кытта ити олоҥхо биһигэр уйдаран улааппыт оҕолорбутун кытта көрсүһэр үтүө күннэрбит үүннүлэр. Онон эргиллэн көрдөххө үйэ чиэппэрэ диэн кыра курдук. Оҕунан баран маннык санаатахха эмиэ үрдүк үөрээбит эрбит уже улахан киһи буолаат. Аха, билигин ити бэстибээлгэ сылдьыбыт оҕолортон үгүстэрэ кынаттанан тахханнар билиҥҥи кэмҥэ олоҥхону чинчийэр уонна олох астыктык толорор оҕолор баар буоллулар. Ол эмиэ улахан ситиһии. Итиэннэ эдэр көлүөнэ уһуйааннар улаатан эрэллэр. Ол аата ити олоҥхоҕо үөрэтэр бэйэтэ улахан уустуктардаах. Инньэ гынан барытын сатыыр кырдаҕыттан кини били туох баар технологиятын ылан улааппыт буолан, кини кыра оҕолорго эмиэ наһаа үчүгэйдик тэбигистик тиэрдэр буолар. Итиэннэ тун араас үчүгэй идэҕэ үөрэммит оҕолор наһаа бааллар. Эбээҕит да санаан көрдөххүтүнэ итилүгэрдээх улахан материалы барытын үөрэтэн, аны кэпсээн биэрии ити биллэн турар эмиэ улахан эрчиллиини уонна үлэни эрэйэр. Киһини бары өттүнэн сайыннарар буолуо. Киһини бары өттүнэн ити бары өттүнэн сайыннарар уонна хайдах эрэ били фестивальга сылдьыбыт оҕолор маннык анаан көрдөххө бэйэлэрин кыахтарын билиммит уонна хайда эрэ киһини кытта наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр үчүгэй баҕайы майгылаах оҕолор таххыбыттарыттан биһиги Эмиэ наһаа үөрэбит. Кинилэри быычка эрдэхтэриттэн көрдөхпүт дии. Сорохторо олох дьыссаакка сылдьар эрдэхтэриттэн истэн. Бу кэнники уҥуһэттэ сылтанлата биһиги дьыссаат оҕолорун эмиэ, уһуйаан оҕолорун эмиэ ыламмыт дьэ кинилэри эмиэ истэбит. Ол мээнэ буолбатах, тоҕо диэтэххэ олох кыра эрдэҕиттэн үөрэннэҕинэ, олоҥхо диэн тугун биллэҕинэ, кини дьэ били оскуолаҕа таххарыгар өйдөбүллээх таххал. Оттон оскуола бырагырааматыгар биллэн турар, эһибээҕит эмиэ билэҕит, үөрэппиккит, саха тылыгар литэрэтиирэтигэр эмиэ улахан олоҥхоһуттарбыт айымньылара, Сергей Васильев олоҥхоттон тэттик кыбытыылар игиннаһа киирэллэр дии. Онон биир олоҥхо туһунан өйдөбүллээх буолуохтаахпыт уонна хас биирдии киһи мианыахпар олоҥхолооҕуттан киэн туттуохтаах диэн. Оннук. Дьэ, бу оҕо кыра эрдэҕиттэн олоҥхоҕо сыстан улаатара олус кэрэхсэбиллээх. Уонна дьэ билигин эдэр олоҥхоһуттарга бу олоҥхоҕо сыһыаннаах дьоҥҥо өйөбүл даҕаны көрүллэр. Уонна дьэ маннык курдук олоҥхобут инникилээх буоллун диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккэр улахан махтал. Дьэ бу барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕарар буолуохпут дьэ. Билигин кылгас реклама тохтобул. Өссө биир хаһан да хатыламмат үтүө күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө истэ сэргии олороҕут. Күндү көрөөччүлэр, биһиги маарын оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук оонньуубут ыйытыга бу саха телевидениетэ ханнык күҥҥэ, ханнык ыйга Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Саха Республикатыгар төрүттэммитэ диэммит ыйытыыбытын биэрбиппит, онуоха кыайылаахпытын биһиги биллибит аһаҕас эфиргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аатыҥ суолуҥ кимий, хантан эрийдиҥ? Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Сардана Николаевна Винокурова. Сардана Николаевна эҕэрдэ кыайыылаах буолбуккунан уонна бука диэн бу телевидение төрүттэммит күнүн-дьылын этэрэ. Ахсыс күн, ахсыс күн, алтынньы алтынньы күнүгэр. Оннук саамай сөп алтынньы ахсыс күнүгэр дии. Дьэ уонна кыайыылаах буоларыҥ быһыытынан бу бэйэҥ биир дойдулаахтаргар, аймахтаргар, дьоҥҥор эргэҕэр эҕэрдэҕин истэбит. Аха, махтал, таптал, эрэл. Баҕарыам этэ, туох баар Саха сирин дьонноругар, аймахтарбытыгар, чугас дьоммор үөрүүнү-көтүүнү, алгыстаах ситиһиини, чэгиэн доруобуйаны, таһаарылаах үлэни, табыллыыны, уһун дьоллоох олоҕу. Ура, махтал! Аха, махтал, кыайыылаахпыт бэйэн тугунан дьарыктанаҕыный? Мин индивидуальный предпринимательбын. Аха, билигин хастыр да аҕыс аҥар чааска үлэҕэр бараары олороҕун дуу тугун аһдьаҕын? Кыра кыыспытын оскуолаҕа тааран бараммын ити туоҕа телевизорбин көрө олоробун кофелыы. Кофелыы олорон кыайыылаах буолан хааллын дии. Аан бастакынан аҕыһы биир ааһыыта эппиэккин ыыппытын уонна кыайыылаах буолбуккунан уонна саҥа күн биэриятыттан эйиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт. Махтал, таатталарга тиистиҥ эҕэрдэ. Биһиги биэриибитин салгыыбыт. Билигин күннээҕи программаны ханытыахха дии. Ол курдук 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Манна бу ураты дьоҕурдаах лидеригэр ураты дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Уонна биэриини Астрас Кырбыкина ыытыаҕа 10 час 15 мүнүүтэҕэ холбоноорун саха сатаабата уһук. Итиэннэ 12-ни сүрбэ ааһыыта эйгэ биэриини көтүтүмэҥ быраап үп-харчы туһунан таһаарыыны биир идэлээхпит Ольга Пухова ыытыаҕа. Тус информация диэҥҥэ ханнык информация киирэрий, суоппардарга туһалаах иһитиннэрии видео, фото камералар тустарынан сиһилии уонна үлэ инспекциятыттан үлэһиттэргэ уоппускаҕа айан төлөбүрүн өйдөнөрүнэн проезд туһунан кэпсиэхтэрэ 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетин ханаалыгар эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын өссө төгүл көрүөххэ. Үтүө сарданан эфирге республика сонуннара студияға Татьяна Филиппова. Саха сирэ уонна транспорт лизингин судаарыстыбаннай хампаанньата Өлүөнэ өрүскэ устар ааллары саҥардар үлэҕэ ылсыаҕа. Бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин Ил Дархан Айсен Николаев уонна хампаанньа дириэктэрэ Евгений Дитрих Москваҕа ыытылла турар транспорт нэдиэлэтин кэмигэр баттастылар. Маны сэргэ кэккэ бырайыагы кэпсэттилэр. Маныаха республика бырабыыталыстыбата суудунаны оҥорооччуларга көмө харчыны тыырар туһунан боппуруоһу ырытан көрүөҕэ. Оттон транспорт лизингин хампаанньата Өлүөнэ өрүскэ устар аалларга туһуламмыт бырайыактары судаарыстыбаннай бырагыраамма нөҥүө үбүлүүллэрин ситиһиэ. Кыһын саҥа саҕаланна эрээри дьон илиини-атаҕы үлүппүтэ номнуо бэлиэтэннэ. Сыллата 200-тэн тахса киһи этин-сиинин үлүтэн балыыһаҕа көрдөрүнэр. Оннооҕор 0 кыраадыска эти-сиини үлүтүөххэ сөп диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа итиигэ буспут, тоҥмут дьону эмтиир салаатыгар номнуо сүрбэ киһи кэлэн көрдөрүммүт. Мантан түөрдүн балыыһаҕа укпуттар. Бастакы көмөҕө үлүбү киһиэхэ бастатан туран үлүбү киһини сылаас ичигэ сингэ киллэриэхпитин наада. Илии-атах үлүөр кэмигэр хаһан даҕаны эмиримэн, сылаас ууга угуман, термозелюша повязка оҥоруохпутун наада. Ол аата сылаас ватанан дуу, сылаас урҕанан бүрүйүөхпүтүн наада. Үтүгүн соҕустук балыыһаҕа бырааска обратись буолуохпутун наада. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоро Сосновай бор чэбдигирдэр сайыннарар кииҥҥэ сынньаналлар. Бу сырыыга кинилэр медиа эйгэҕэ сыһыаннаах түһүмэххэ сырыттылар, элбэҕи билэн-көрөн тарҕастылар. Үс нэдиэлэ биллибэккэ ааста, элбэх доҕоттордоннубут уонна камеранан устарга, интервьюларга, материаллары таҥарга үөрэннибит дииллэр. Оттон сэтинньи сүрбэ үһүс күнүттэн Сосновай бор кииҥҥэ атын саҥа түһүмэх саҕаланар. Онно эмиэ мобилизацияламмыт дьон оҕолоро анал путевканан босхо сынньаналлар. Я лидер диэн сменаҕа Российское движение Российское движение школьников диэн общественная организация оҕолору кытта үлэлээһин лидерскай качестволарын именно сайыннарыы буолар. Ону тэҥэ смена иһигэр Вожатское сердце диэн республиканский конкурс буолар. Бу оҕолору оскуола саастарыттан холобур уже вожатцы булааҕырдарга кинилэр вожатайдарынан үлэлииллэригэр уже олумна бэлэмнэһин курдук буолар. Кинилэри холобур вожатское делоға сыһарыы буолар. Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгэр куйаар ситимэ түргэтээн, олохтоох культура киинигэр толору кээмэйдээх киинэлэри көрдөрөр буоллулар. Бу күннэргэ Саха сирин культуратын министиэристибэтин өйөбүлүнэн Экстра Синема пилотнай бырайыагын тосхолунан анал экран, проектор уонна кассовай аппарат турда. Сэтинньи 12 күнүгэр Кырсаады кинотеатр бастакы киинэтигэр хэттэ уонтан тахса көрөөччү сырытта. Чугастыы сытар Солоҕон нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ маннык хаачыстыбалаах киинэни кэлэн көрөн, сынньанан, дуоһуйан барбыттарын киинэ театрын үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Санатар буоллахха, киинэ театра Горнай улууһун өссө биир нэһилиэгэр Маҕараска үлэтин саҕалаата. Онон улуус олохтоохторо дьиэлэриттэн ырааппакка, Саха сиригэр уһуллубут дойду киинэлэрин хаачыстыбалаах аппаратураҕа көрөр кыахтаннылар. Маннык киинэлэри көрдөрүөххүтүн бу ХЭП диэн ыыталлар. Окомобили көстүбүт киинэлэр. Онуттан акаастаатахпытына ол киинэлэри биһиэхэ угаллар, барыта компьютер нөҥүө. Уонна ол көстүөхтээх, хас да киһи кэллин иһин биир көстүөхтээх диэн. Биһи киинэ акаастаатахпытына ол чааска холбууллар. Уонна ол чааска көстөр, кассата эмиэ ол чааска үлэлиир. Уонна киирбит үп буоллаҕына 60 бырыһыана киилэргэ, 40 бырыһыана биһиэхэ киириэхтээх диэн. Хастырдааҥы сонуммут итинник тылы салгыы биир идэлээхтэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Бу курдук республика сүрүн сонуннарыттан ураты биһиги биэриилэрбитин, бырайыактарбытын анал сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Аха. Анал, анал сайтпыт НВК онлайн диэн буолар көрөбүт. Бу курдук эһиги биэриилэри көрүөххүтүн сөп, кирэҥит маннык сайтпыт биэриилэрэ, программалара саха сирэ, истиҥ илдьит, сэһэн сирэ, өркөн өй, үрдэл диэн холобура баттаатыгыт даҕаны тута биэриигэ биэриини көрүөххүтүн сөп. Онон тэҥэ кырачааннарбытыгар анаан эмиэ олус астык мультиктары Арассыыйа Бу биллэр мультиктарын тылбаастаан оҕолорго кырачаан көрөөччүлэргэ бэлэх уунна. Холобура, бу түннүк Саха Kids диэн YouTube ханаалбытыгар Фиксиктар, Малышарики мультиктар тылбаастанан угулуннулар. Уонна то билигин Тима уонна Тома үс куоска мультиктар эмиэ тылбаастанан кырачааннары үөрдүөхэ. Ону тэҥэ ахсынньы ыйга бу биһиги ханаалбыт оҕолорго анаан хаххалыы төрүт Тооку диэн ааттаах мультигы таһараары сылдьар. Онон дьэ кырачаан көрөөччүлэрбитигэр сотору кэминэн ахсынньы ыйга бу Саҥа дьыллааҕы күндү бэлэх буолан үөрдүөҕэ диэммит эрэнэбит. Оннук. Онтон билигин сюжетта көрүөххэ Таатта улууһун Игидэйин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов саха төрүт музыкальнай инструменын оҥоруунан утумнаахтык дьарыгырар, төрүт дорҕооммутун сайыннарарга сыратын биэрэр ууһу кытта биир идэлээхтэрбит тиийэн көрүстүлэр, сиһили көрөбүт. 1996 сыллаахха Афанасий Лопатин салайааччылаах Аартык төрүт культураны сайыннарар уонна барҕардар киин тэриллэн, оҕолору араас сатабылларга уһуйаллара. Алексей Харайданов бу кииҥҥэ умнулла быһыытыйбыт төрүт музыкальнай инструменнарбытын сөргүтэргэ ылсан Александр Чаховка үөрэнэр. Оччоттон баччаҕа диэри ылсыбытын ыһыктыбакка уһана сылдьар. Сатабыллаах уус бу күннэргэ 60 сыллаах үбүлүөйүн көрсө улуус киинигэр Ытык Күөлгэ быыстапка тэрийдэ. Төрүттэрбитигэр Микииппэр уус диэн эбэм аҕата оҕонньор көмүс ууһа уонна мас ууһа эбит. Миинэ уола Дьөгүөсэ диэн төрөппүтүгэр олоҥхоһут аймахтаах эбиппит. Бэйэм да сөҕөбүн. Итинник удьуор ууһуур эбит диэн. Алексей Дмитриевич илиитин иһинэн тахсыбыт инструменнарынан республика араас улуустарыгар төрүт дорҕоону сэҥээрээччилэр оонньууллар. Ытык Күөл олохтоохторо ийэлээх кыыс Элеонора Лия Марковалар пандемия кэмигэр кырыымпаҕа оонньоон саҕалаабыттар. Маһы ыллатар уус үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт конкурска кыттан биирдиилээн толорооччуларга кыайыылааҕынан таҕыстылар. Ийэтинээн наһаа үчүгэйдик дьарыктаналлар. Бу дьиэ кэргэҥҥэ үрдээх үчүгэй дьарык оҥостоннор бу куонкуруска кыттаннар миэстэлэстилэр. Итии-истиҥ эҕэрдэ. Уонна бу ийэҕэ бастакы миэстэтигэр Полярная звезда телерадио академия аатыттан эн тускунан передача усталлар. Онон бу улахан биир сүрүн бирииһи Лияҕа Дьокуускай куораттан бу передача быһыытынан туттарыллар. Саха былыргы музыкальнай инструменнарын пропагандалыыр, үйэтитэр сылтан бу Алексей Дмитриевич Харайданов идеятынан Таататаан норуот айымньытын дьиэтин көҕүлэһининэн республикаҕа куйаар ситиминэн ытыл куйаар ситимин нөҥүө Көй Доран тойуга диэн бу саха былыргы музыкальнай инструменнарын тилиннэрэр сыалтан конкурс ыыттыбыт. Манна уопсайа 106 оҕо кытынна, 84 улахан киһи кытынна. Кэбээйи, Нам, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан курдук улуустартан кытыннылар. Онон саха былыргы музыкальнай инструмена инникитин сайдар кыахтаах уонна сайдыаҕа диэн эрэнэбин. Оҥоһуллубут инструмеҥҥа дорҕоон таһаран оонньуур туһуттан кылыһах фольклор бөлөҕүн тэрийбиттэрэ. Манна Харайдановтар дьиэ кэргэнинэн бары кыттыыны ылаллар. Ийэлэрэ музыка учуутала буолан сахалыы ырыаны-тойугу үөрэтэр, икки кыыстара ырыаһыт быһыытынан сылдьаллар. Саҥа сүүрээни киллэрбит Кылыһах бөлөх улуус, республика тэрээһиннэригэр элбэхтэ кыттар, араас конкурстарга үрдүк ситиһиилэнэр. Улахан кыыс Сардаана билигин ыал ийэтэ, уһуйааҥҥа оҕолору фольклорга үөрэтэр. Маны сэргэ кини Чөркөөхтөөҕү норуот театрын артыыһа, олоҥхону толорооччута. Сахалыы кутка иитиллэн улааппыппыт. Аленушка уһуйааҥҥа оҕолору олоҥхо тылыгар өһүгэр үөрэтэбин. Оҕолор үчүгэй баайдык тойуктуурга, кыра эрдэхтэртэн тойуктуурга, сахалыы ыраастык ийэ тылынан хаҥарарга үөрэнэллэр. Үөрэтэбин. Уонна аҕабыттан күпсүүр ыламмын, былырыҥҥыттан ыла Тэтим диэн ансаамбыл тэрийбитим. Ол онно оҕолор эмиэ үөрэ-көтө күпсүүргэ оонньууллар. Аартык киин оччолорго үлэтин таба тайаммыта кэрэхсэнэр. Салайааччылара Афанасий Лопатин маастардарын үлэтинэн күн бүгүн киэн туттар. Кэнники бу дьоннорбут аҕыс высшее категориялаах педагог, хэттэ үөрэх уонна культура туйгуннара, хэттэ педагог маастар, Хэттэ саха народун маастара бу дьиэттэн иитиллэн тахабыттар. Алексей Дмитриевич буллана бу төрүт эдэр эрдэҕиттэн бэйэтэ культураҕа чугас. Манна биһи игиде иһинэн үүйэ диэннэ аатыбыт. Онно оонньуур гитарист игин этэ. Онно бэйэтэ ыллыыр төрүт бэйэтэ куоластаах. Онно уһанар идэлээх этэ. Онно бэйэтэ эмиэ туспа көрүүлээх, хахалыы көрүүлээх, толкуйдаах этэ. Ону билэр этибит. Ол иһин бу киһини Тута биһиги кинини испиэккэ биир бастакынан киллэрбиппит. Сайыннарыахтара ин бир манан халаан албап. Баарата бар ин бир үөдүйэн такка туруа була. Биир эмики эдэр киһи ылыа була канна киһин бир үөрэнихтара. Бу курдук үлэтигэр бэриниилээх уус дьоро күнүн тэрээһинэ төрүт дорҕоонунан доҕуһуолланна. Алексей Дмитриевич учууталынаан Александр Чаховтыын көмөлөөн оҥорбут кырыымпаларын Дьокуускай куоракка фольклор уонна музыка түмэлигэр бэлэхтиирин биллэрдэ. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта. Саха былыргы музыкальнай инструменнара өссө даҕаны үйэлэргэ сайда чэчирии турдуннара Алексей Хайданов дьиэ кэргэнигэр эйэхэ махтал буолуохтун. Аты бу Таатта олохтоохторо олохтоохторун ураты дьоҕурдарыттан киһи эрэ сөҕөр уонна махтайар. Оннук. Күндү көрөөччүлэр биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт ыраах тэйиммэҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр хаһан даҕаны умнуллубат туманнаах кырыы кыһын күнүнэн эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ буолуохтун. Атас Кулун, эн көтөр балыктары, ону тэҥэ дьэҥкир өҥнөөх үөннэри, көйүүрдэри уонна бэл диэтэр маска ыттан тахсар каза баарын билэр этин дуу? Ото көтөр балык баарын билбэт этим. Онтон кыдьык олус дьикти дии оннук кыллар бааларын кыдьык билбэт эбиппинэ олус интириэһиргээтим дии. Айылҕа барахсан ураты даҕаны оҕолору айан таһаарар эбит. Манна биһиги биир дэлээхпит Николай Федоров сиһилии кэпсиир. Көрүөххэ. Бу эйгэҕэ дириҥник киирэн истэххэ, дьикти, ардыгар кутталлаах тыынар тыыннаахтары булуохха сөп. Ханнык дьикти харамайдар баалларын көрүөххэ. Бу балыктар бөлөхтөрүн көрүҥ. Бу барахсаттарга уу анныттан да үөһэттэн даҕаны саба түһэллэр. Бастатан туран, халлаантан көтөрдөр бултууллар, онтон муора кыыллара, дельфиннар, тюленнар уонна да атын балыктар. Ууттан көтөн тахсан эрэ быһаныахтарын сөп. Дьэ ураты көстүү, кынаттаах көтөр балыктар бааллар. Сиэмэх кыылтан быһанаары бу балык көрүҥэ 200 миэтэрэҕэ тиийэ көтүөн сөп. Дьикти балыктар тустарынан кэпсиир буоллахха, бу көрүҥ туһунан санаабатахха сатаммат. Кини сыалай нэдиэлэ устата сууккаҕа 24 час устата бу кэрэ көстүүнү оҥороору үлэлиир. Айылҕаҕа бу харамай курдук бачча уустук кэрэни оҥорор уонна суох. Бу улахан үлэни кини биир эрэ сыалтан оҥорор, тыһы болҕомтотун ылаары. Бу кымырдаҕастары көрүҥ. Кинилэр тугу гыналларый, ханна баралларый, туох сыалы ситиһэллэрин бэйэлэрэ даҕаны билбэттэр. Сыалай тыһыынчаннан көрөр кымырдаҕаспыт өлөр эрэ тустаах. Бу көс олохтоох кымырдаҕас сатаан көрбөт. Сырыытын кэмигэр биир кымырдаҕас сыттаах суол хаалларар, ону атыттар батыһаллар. Алҕас суоллара быһа баран маннык сохсоҕо түбэһэллэр. Көрбөт үөн-көйүүр биир сиргэ сылдьарын өйдөөбөккө сылайан эрэ өлөрүгэр тиийэр. Бу мас үрдүгэр турар харамайдары көрүҥ. Фотошоп буолбатах, маска ыттар казалар. Бу курдук дьикти хартыынаны Африка хоту чааһыгар көрөр эриэккэс буолбатах. Ити диэки үүнэр от кинилэргэ барсыбат буолан, казалар аһылыктарын мас үрдүттэн көрдөнөллөр. Икки бытыктаах индийскэй истикилээнэй балык болҕомтоҕутун хайаан да тардар. Тууһа суох ууга олорор балык ордук соҕуруулуу-илиҥҥи Азия сиригэр үөскүүр. Субурхай дьэҥкир эттээх-синнээх балык уһуна 15 сантиметры ааспат. Кини уоргана барыта төбөтүн диэки бар, сүрэҕэ тэбэрин кытары көрүөххэ сөп. Салгыы барабыт, өстүөкүлэ курдук баҕа диэни истибиккит дуо? Туох эрэ аппараат нөҥүө көрө олорор курдук кини тириитэ аһары дьэҥкир. Ол иһин кини сүрэҕэ, быара уонна очоҕосторо олус бэккэ көстөллөр. Бу харамай Соҕуруулуу Америка киинигэр олорор, ордук маска уйаланар. Уонна түмүккэ дьэҥкир хаалаах улитка. Бу көрүҥ сир 915 метр анныгар Хорватскай пещераҕа булуллубут. Сир анныгар олорор көрүҥ быһыытынан кини хараҕа суох, оттон раковината пигменнэммэт. Тыы, дьэ, кырдьык, көрөн биһиги даҕаны соһуйдубут, эһиги даҕаны соһуйбут буолуохтааххыт күндү көрөөччүлэр. Мас үрдүгэр таххан турар казалар, дьэҥкир өҥнөөх балыктар, аны туран көтөр балыктар бааллар эбит. Көтөр балыктар, үүнээйилэр, үөннэр, көйүүрдэр олус элбэхтэр эбит диye. Киһини даҕаны били маннык көрөн интириэһиргэтэр уонна болҕомтотун тардар ураты кыыллар баалларыттан киһирэ сөҕөр дип. Аха. Оттон эҕэрдэҕэ киирэххэ да, күндү таайбытын Таатта улууһун Чымынаайытын олохтооҕун Сэмэн Сэмэнэбис Посельскайы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэнигэр баҕарабыт чиргэл тиит курдук чэгиэн доруобуйаны, толору дьолу, тапталы, чугас дьоҥҥор дьоҥҥун таптыы, убаастыы, харыстыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Дьиэ кэргэнин маһа үүнэ чэчирии, кэскиллээх үтүө кэнчээри ыччаттар кэлэ турдуннар. Сэттэ иэйиэхситин эҥэрдэстин, аҕыс айыыһытын аргыстастын диэн бу сарсыарда Таатта улууһун Чымынаайытын олохтооҕун Сэмэн Сэмэнэбис Посельскайы бар дьоно эҕэрдэлииллэр. Оннук үтүө сарсыарданан Ньурба олохтооҕо Мария Афанасьевна Кириллованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоҕу, сиэннэриҥ, кыргыттарыҥ куруук күүс-көмө, үөрэ-көтө сырыттыннар Ньурбаттан Кирилловтар, Григорьевтар, Мачаевтар, Поповтар, Аллара Бэстээхтэн Уаровтар, Дьокуускайтан Кирилловтар диэбиттэр. Дьэ бу эҕэрдэлэргэ биһиги хайаан да кыттыһабыт. Уонна биһиги салгыы барабыт. Саха сирин олохтоохторо сааһыттан тутулуга суох кэрэ буоларга дьулуһан тулалыыр эйгэбитин киэргэтэллэр. Ол курдук хайдах таҥаһы кэтэрбитин, кэтэрбититтэн олус тутулуктаах быһыыбыт таһаабыт, хайдах таҥаһы кэтэбитий, бу туһунан кэлэр материалга Астра Скрыбыкина бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Киһи бэйэтин интэриэһинэн, ис туругар, майгытыгар барсар гына сөптөөхтүк таҥыннаҕына кини ис санаата көтөҕүллэр уонна ордук тулалыыр эйгэтигэр арыллан биэрэр эбит. Оттон бу Сахабыт сиригэр саҥа практика кэлбит. Бу стили таларга ол практика аата стилевая терапия диэн эбит. Бу стилевая терапия көмөтүнэн дьоннор бэйэлэрин истииллэрин талалларыгар уйулҕаны үөрэтэн, бэйэлэрин үчүгдүк билэн бараннар бу стиллэрин дьэ таба таайаллар эбит. Ол туһунан бүгүн сиһилии билсээрин мин бүгүн стилист Любовь Васильеваны кытары көрүстүм. Бу эмоциялары көрдөрөбүн ааманнай опция 12 стилевое направление баар диэбитим дии. Холобур, клиент кэлэн мантан бэйэтэ танар уонна кэпсиир ощущенияларын, бэйэтэ туох дии саныырын, мин кинини үчүгэй баайдык олорон маннык саабакка бэйэтэ кэпсиир. Опциянан 12 стилевой направление баар эбит. Ити буоллаҕына хас бэйэҕит талбыт хартыынаҕыт эһиги ис эйгэҕитин этэр уонна төһө баланс сылдьаргытын үчүгэйдик таһааран кэл. Оччоҕуна кинилэр били ис дууһата уонна тас нөҥүө көстөр кэтэр дьүһүнэ барыта тэннэһэн баланс буолар. Көрдөрбүт 12 ойууларыттан үс ойууну сөбүлээн таллым. Онуоха Любовь ону барытын холбоон, ырытан баран, мин гламур диэн истиилгэ чугаспын бэлиэтээтэ. Бу истиил баай көстүүлээҕинэн, элбэх кылабачыгастааҕынан уонна түүлээх материалтан тутулларын кэпсээтэ. Ол эрээри кылабачыары сөбүлээбитим иһин, өйбүнэн-санаабынан маннык уобараһынан таҥнарга бэлэмэ суох эбиппин. Аанынай основатын оҥоробун. Любой киһиэхэ, любой эйгэҕэ үчүгэй основательнай основатын оҥоробут. Онтон уже потихой били стилевой элемент киллэрэбит. Ол эбиттэр бастакы ступень основатын оҥордубут. Холобур, бу кыһын үчүгэйдик основатын бэлэмнээн буолан сааскы кэмҥэ стилевой элемент уже эбэбит. Онтон сайыҥҥы кэмҥэ акцентнай даҕаны таҥастары киллэрэн биэрэбит. Онон өскөтүн ис дууһаҕыт талбыт истиилин өйгүт-санааҕыт ылыммат буоллаҕына, санааҕытын түһэримэҥ. Маннык түгэҥҥэ биир дьүһүннээх таҥаска истиилбит элеменнэрин кыбытан биэрэн, кыралаан сүрэхпит сөбүлүүрүн, харахпыт таптыырын сыыйа эбэн иһиэхпитин сөп. Ол аата бэйэбитин саҥа уобараска көрөргө үөрэнэбит. Бу курдук бэйэҕит дьиэҕитигэр даҕаны олорон сөбүлүүр предметтэргитин, өҥҥүтүн-дьүһүҥҥүтүн талан бараҥҥыт уопсай хартыына таһааран ханнык истиилгэ ордук чугаскытын быһаарыаххытын сөп. Киэргэнин, кэрэҕитинэн санааҕытын көтөҕүн, тулалыыр эйгэҕитин тупсарыҥ. Киһи бэйэтин хайдах баарынан таптыахтаах, онтон сөпкө табыгастаахтык таҥнар буоллаҕына, онтон кырдьык киһи бэйэтиттэн астынан настырыанньата да көтөҕүллэр уонна олоххо дьулуһуута даҕаны үрдүүр. Онтон бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыт киирэн кэллэ. Суруналыыс, суруйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Айталина Никифорова Шадрина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Айталина, бу көһөрүллүбүт олох диэн саҥа кинигэ таһаардыҥ. Бу кинигэ тула бүгүн кэпсэтиэхпит. Уонна дьэ, бу манна эн эппитин курдук икки сэһэн уонна икки кэпсээн кирдэ дьэ. Дьэ бу туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээрэ. Оттон бу кинигэм бүгүн сүрэхтэниитэ буолар. Аха. Билиһиннэрии бу кинигэ тула кэпсэтии буолуоҕа. Национальная библиотека историческай хаалатыгар буолуоҕа. Киэһэ 5 чаастан. Онон буоллаҕына түгэнин туһанаммын бу телевизорынан көрөөччүлэри ыҥырабын, кэлэн кыттыҥ диэммин. Бу то кинигэ холобура манна икки сэһэн киирдэ уонна холобура ол бастакы сэһэн бу көһөрүллүбүт олох диэн бу туох диэн да бу кинигэ ол сыанан тоҕо маннык ааттааҕай диэн сорохтор этэллэр чурапчы көһөрүллүүтүн туһунан суруйдум дуо дииллэр. Ол гынан баран оннук буолбаттаах оттон нууччалыы перевода буоллаҕына тылбааһа отложенная жизнь диэн буоллаҕа дии. Манна буоллаҕына мин холобур туох диэн бу биһиги төрөппүттэрбит көлүөнэтигэр аныыбын бу көһөрүллүбүт олох диэн сэһэммин. Манна буоллаҕына холобура мин бэйэм ийэм олоҕо бэйэм холобура кыдьаас эдьиийдэрим олохторо киирдэ. Туох диэн били Сэбиэскэй Союзка олорбут көлүөнэ оттон сэрии сылын оҕолоро буоллаҕа дии. Оонньоммотох оҕо саастаах сэрии сылын оҕолоро били сэрии сылыгар аччыктааһыны да билбит көлүөнэ буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына кинилэр били дьэ үчүгэй олоххо кэллибит диэн Сэбиэскэй Союзкаттан туох баар били идеологиянан наһаа итэҕэйэллэр этэ буоллаҕа дии. Оччолорго идеология наһаа күүстээх этэ. Дигинэн ол тохту куһаҕана суох буоллаҕа дии. Бу билигин олохпут көрдөрдө, идеология баара наада диэн дии. Аны кинилэр буоллаҕына наһаа итэҕэйэллэр этэ, үчүгэй олоххо кэллэ диэн, онно били туох диэхпин, онтон били эмискэ баҕайы тоҕуһун сылларга били дойду уһуллан хаалар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕын ол дойду уһуллуута, бу холобур мин манна Бакоя диэн сүрүн героиням олоҕор дьайыыта. Ол туһунан биир ыалыттан ол уларыта тутуу хайда ыспытын туһунан уруйабын. Онон буоллаан кини туох диир буоллаан билбитим эбитэ буоллар атыннык тэринэн олоруом этэ маннык буоларын билбитим эбитэ буоллар диэн да. Ол гынан баран биһи билэрбит курдук биһиги холобура дьоннор оттон хантан били туох буоларын били тымтыктанан көрбүт суох диэн инникини. Онон буоллаана киһи холобура бэйэтин хайдах дьэ манна былаанна олорбутум, оннук олорбутум дигинэн сыыһа да буолар эбит диэн хаччы мунньаха таабакка ол элбэхтик хоруннан хотуннан сылдьаммын дьэ холобур бэйэм туспар олоруохтаах эбиппин көрүөхтээх эбиппин диэн үрдээҕин кэмсинэрэ да баар тойо тахана кини били ууруну хаччыта суох буолан хаалар ол баар этэ биһи олохпутугар ууруну хаччыта суох буолан хаалар ону ол туһунан Оны биллэн турар опсина манна били биир ыал эттэххэ драмата буолар. То бу кинигэ аан тылыгар Ульяна Винокурова суруйар дии, киһини соһутар саҥа буочарынан суруйбут диэн бэлиэтиир. Ол ата эн бу кинигэҕин, бу кэпсээннэргин, бу дьүөгэҕин кытта куукунаҕа кэпсэтэ олорор курдук хоруллубут диэн бэлиэтээбит. Кырдьыктыы оннук дуо? Уонна бу айымньыларгын туох санааттан, туох аһаҕастык тириэртин дуо диэн. Бу маны буоллаҕына туох диэн хурияларыммын ханы ханы хурияларымҥа ханыгым дии. Тын опсияны хуриер киһи тын төһө ааҕаччытын кытта аһас буолуохтааҕай диэн да. Аны буоллаҕына мин эмиэ маннык хурияларыммын туохтуубун. Хайда эрэ били хуриялордоххуна киһи ола анаан минэ маннык хуриум маннык хуриум диир былаанны былаанны оҥорбоккун. Ол гынан баран тоҕо эрэ маннык аһыллан үрдээн аһыллан хуруйдум. Ол ордук иккис сэһэммэр биллэр. Ол мин бэйэм араас туох диэн буолар буоллаа дии. Мин билэр даҕаны дьоннорум, опциянан элбэх киһи олоҕун олоҕо көстөр манна хэп. Онон буоллаана дьахталлар дьылҕалара көстөр. Онон ол иһин буоллаана били дьүөгэлэрбин кытта аһаҕастык кэпсэтэ олорор курдук хайдах баарынан кэпсэтэ хоруйдум диэн сөп. Ону холобура дууһа дууһа хаппахчытын сигэтии диэн буолар буоллаҕа дии. Бу иннинэн буоллаана оттон дигинэн миэхэ оннук дууһам хаппахчытын сигэтэн аҕастык хоруйбутум дигинэн суох диэхпин сөп. Онон буоллаана бу манна хайда эрэбитим баҕар маннык бу киһи орто мурҕан сааһыгар кэллэҕинэ оннук туох кэлэрэ буолатын мындыр ханаа олоҕу анаарыыта уларыйара буолуо. Ол иһин буоллаан ким эрэ тоҕо эрэ дии өйдүөхтэрэ суоҕа индиэн урут ханыыр буоллаххына бу түгэҥҥэ бу хааспар кэлэн олороммун холобура хайдах баарынан олоҕу бэйэм хайдах ылыммыппынан бу манна бу манна уопсайынан биһиги көлүөнэ кырдьыга киирдэ. Онон холобур мин бэйэм көлүөнэбэр бу кинигэни аныыбын, бэйэм көлүөнэбэр уонна биһиги төрөппүттэрбит көлүөнэтигэр аныыбын. Оннук эти библиотека үлэһиттэрэ бэлиэтииллэринэн эн айымньыгын ааҕааччы олус умсугуйан туран ааҕар дииллэр. Этэргэ диэри били кинигэтэ барыта скотчтаныллыбыт, абырахтаныллыбыт диэн этэллэр хэп. Ол аатыттан көрөөччү эйигин сэҥээрэр, эн кырдьыктаахтык суруйар буоллаҕын дии. Ол иһин эйигин сэҥээрэннэр кырдьыгы суруйар диэннэр ааҕааччын элбиир буоллаҕа дии. Кырдьыктыы оннук дуо диэн. Махтал, үтүө тылларыгар. Бу соторутааҕыта мин Амматтан кэллим. Онно эмиэ ааҕаччыларбын кытта көрүстүм киин библиотекатыгар. Онно буоллаҕына бэйэм даҕаны били сөхтүм, дьолго баҕаран диэн аан маҥнай суруйбут кинигим 2002 сыллаахха суруйбутум уус-уран кинигэ диэн этэбин. Ол иннинэ мин өр сылларга журналистика үлэлээтэҕим дии, хаһыакка, Саха сирэ хаһыакка оннук үлэлээбитим. Ол иннинэ эдэр коммунистка Антон Сахаадаҕа үлэлээбитим. Уопсайынан саха бэчээтигэр отуттан тахха сыл буола үлэлээбитим сөп. Ону буоллаҕына ол, ол дьолго баҕаран кини диэн кинигэм, Сырдык курус диэн кинигэм Үттү жирен қалбытым, маны тебис көчтабыттар, мен ағалын көддөр бүттері. Боре бар ден, оны атын кенегелерин барды илиге хаҗылдар ден. Оны болла хаддар мен бу нине оны хаддар библиотека кирим мен ана менен бәм кенегем көддөн ылын көрбөп боллан дип. Оны хүддән хаддар долгуй буту, жон агар агар биттен, оны болланы биле хүрер ки хасырдык эппетнес келер. Онто бу кәниге кемге агачы маннык агаян хер дилер же, эн ханагар бу туссан агар агачы болгомтотун кайдак темелери тардан бу болгомтотун тардык койбу кылгастык. Оттон бір кежі әтерен күрдік аға жуна ақ паполла дейлер сеп. Он эдер көлөне чат, конечно, ақ папол болбута бар болун сеп. Ол канан баран боллагана туаққа білеген бу биги көлөне ағар. Онан болла механа бар боллана саға ағачы сөлбияға. Манта не ағачы сөлбияға. Өссел бәтин дени сүрәктен багарабыт бүгүн сарсырда ылжытты кәлбикәрей мактал бу курдук кенеген сүрәктен толу шүедик астын. Күндүк көрәчтер бит күнгүт көчүстәх болдун. Көрсөккә дере. Әтеңгә болун.